Ырааттыбыт дьэ. 2 чаас буолла. Үтүө күнүнэн Саха Республикатын Национальнай библиотекатын иһинэн ыытыллар айымньы суола бырайыак чэрчитинэн бүгүн эһиэхэ быйыл тахсыбыт кинигэни билиһиннэриэхпит. Кинигэбит аата «Саха каталога» диэн. Бэрт кылгастык бу кинигэ туһунан эһиэхэ кэпсиэм. Кинигэ идеятын көҕүлээбит киһиннэн буолар Анетта Андреевна Егорова, «Возрождение саха» кинигэ кыһатын салайааччыта. Онтон кинигэни хомуйан оҥорбут киһиннэн буолар Светлана Ивановна Петрова, бары бэккэ диэн билэҕит. Кини Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн ыытыллар тэриллибит Уран иис маастарство үрдүкү кыһатын түмсүүтүн салайааччыта, историческай наука кандидата, доцент. Кинигэ икки тылынан тахсыбыт, нууччалыы уонна английскайдыы. Иннигэр үс киирии ыстатыйа баар. Бастакы ыстатыйа Светлана Ивановна Петрова киэнэ. Иккис ыстатыйа Покатилова Ия Владаровна, искусствоведение кандидата уонна бу кини бу кинигэҕэ рецензена буолар. Уонна иккис ыстатыйа «Костюм народов Якутии сегодня» диэн Прокопьева Александра Николаевна гуманитарнай чинчийэр институт научнай үлэһитэ. Икки түһүмэхтэртэн тураллар бу кинигэ. Бастакы түһүмэҕэ иистэнньэҥнэр кылгас информация киирэр иистэнньэҥнэр тустарынан уонна кинилэр үлэлэрэ уопсайа бу кинигэҕэ сүүстэн тахса иистэнньэҥ алфавит бэрээдэгинэн киирбиттэр. Иккис түһүмэҕинэн маастардар түмсүүлэринэн киирбиттэр. Холобура, Хунтаар улууһа, Чурапчы улууһа туспа-туспа түмсүүлэринэн киирбиттэр. Кинигэ бэйэтэ 274 страницалаах, мелованнай кумаахыга оҥоһуллубут. Ол аата мелованнай диэн маннык үрдүк хаачыстыбалаах кылабачыгас кумаахы бары үчүгэйдик билэҕит. Уонна уопсайа сүүстэн тахса тыһыынчаттан тахса ахсаанынан тахсыбыт бу кинигэ. Тас хаҕа кытаанах, ол аата нууччалыы эттэххэ твердэй обложкалаах уонна кини тигиллибит. Ол аата бу кинигэ бөҕө буолар, үйэтэ уһун буолар диэн библиотекарь киһи быһыытынан этиэхпин баҕарабын. Сөп, оттон билигин тылы биэрэбин бу кинигэ идеятын авторыгар Анетта Андреевна Егороваҕа. Анетта Егоровна баар дуо? Егорова барбын, дорооболору. Эй, алҕас Анетта Андреевна. Аха. Баһаалыста, эйиэхэ тылы. Оттон мин били кинигэни оҥорорбор бастаан иһин эрдэ соҕус идеялаах этим. Онтукабын буоллаҕына кимниин үлэлиэх баайбын диэн толкуйдаан бараммын Светлана Ивановнаны этэн биэрбиттэрэ. Онно тиийбиппэр сразу Светлана Ивановнаттан сөбүлэһэн үлэлээбиппит, договор түһэрсибиппит уонна үлэлээн киирэн барбыппыт. Уопсайынан, оттон манна били бэйэбит били ис ис испититтэн били бу туохха саха культуратыгар игин диэн курдук ыалдьар игин буоламмыт как бы кинигэбит эмиэ оннук же эмиэ били үчүгэйдик тахсар. Били биһиги буоллаҕына ис испититтэн баҕалаах буоллахпыт ол иһин оннук же курдук эмиэ иһин чэпчэки соҕустук уонна оттон үчүгэйдик таҕыста диэн дии саныыбын. Онуттан манна переводчик үлэлээбитэ английскайдыы. Итиннэ эмиэ буоллаҕына просто так эрэ сразу переводтаабатаҕа бу кинигэни оҥорорго. Онтон мантан урукку сэбиэскэй саҕанааҕы историческай уонна ити туохтар бааллар каталогтар игин эмиэ хеттон аҕа хеттон сыйын сыллардаахха каталогтар тахсыбыттар эбит крайний север игин диэннэр. Ол онно буоллаҕына английскайдыы уонна нууччалыы тылынан онон игин онтон мантан көрөн хайдах дьиҥнээхтик сөптүк сурулларын быраабылатын көрө-көрө оттон оҥорбута. Просто так били аныгы киһи иһиэринэн просто билэбин эрэ диэн оҥорботоҕо. Ол эмиэ буоллаҕына боростуой эрэ буолбатах буоллаҕа дии. Ол иһин буолла иһин да боччу өр оҥорбута. Тоҕо диэтэххинэ чахчы ол библиотекаларынан онон манан сылдьан кини өссө туох олорон ыраахтан олорон дистанционно үлэлээбитэ. Бу Такмашова Надежда Анатольевна диэн студентка, магистрантка. Аха. Онон оннук же оттон бэйэтэ уонна томскун үчүгэй билэр буолан үчүгэйдик переводтаабыта. Онтон бу дизайнигар буоллаҕына. Эмиэ Такмашов Тимур Анатольевич диэн эмиэ студент үлэлээбитэ. Ото кини буоллаҕына оттон билиһин кинигэни оҥоро үөрүйэх буолан эмиэ ити дизайнын талбыта, оҥорбута Такмашова Надеждалыын буоланнар. Ол онно эмиэ били аһара диэн боростуй үлэ буолбатах этэ, конечно. Ону буоллаҕына оттон Светлана Ивановнаҕа талларбыппыт, хас даҕаны варианы ыламмыт көрдөрөммүт, онуттан ити варианы талбыта. Онуттан, конечно, бастаан буоллаҕына оҥорорбутугар наһаа диэн ыарахан курдук этэ. Бастаан оҥорон киирэн барбыппытыгар, хаҕалаабыппытыгар, так как бу Светлана Ивановна кинигэ бөҕөлөөх, уонна атыттар даҕаны хас да киһиннэ кинигэлээх мастердар бааллар эбиттэр. Онно онно оттон туох диэххэ сөбүй түһэн биэрбэт курдук оттон олох кыһаллан туран оҥордохпут дии. Уонна оттон буоллаҕына аныгы итинник каталогтар олох ханна даҕаны уһуохтар. Мин даже бу бэчээттэтэр биирдэ дэлби туохтаабыттара аҕай, сөхпүттэрэ аҕай. Маннык үчүгэй эһи туохтаах эбиппит диэн. Саха саха таҥаһа диэн уопсайынан саха культурата бу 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 маннык курдугу хаһан даҕаны ким да оҥорботоҕо диэбиттэрэ. Онон бээлэригэр эмиэ хас да экземпляры хаалларбыттара көрдөрөргө диэн уопсайынан. Уонна Россияҕа даҕаны почти суох даҕаны быһыылаах бу маннык каталог. Онон буоллаҕына бастакы холонуубут биһиэхэ наһаа үчүгэйдик табыллыбыта. Ол иһин буоллаҕына бу иккис кинигэбитигэр ити дьон баҕалаах буолан үлэлиэхпитин баҕарабыт. Ону ити объявление ыыппыппыт. Уонна өссө мин биир этиэм этэ. Туох диэн Яна Викторовналыын эһи бары билэҕит. Яна Викторовнаны Симэх галерея руководителин. Ол кини эмиэ оттон наһаа үчүгэйдик өйдүүр. Бу кинигэ эмиэ хос тахсарыгар наһаа диэн эмиэ баҕалаах. Ол иһин буоллаҕына Симэххэ сылдьааччылар холобур ити киир ол бу иннитигэр киирбэтэхтэр эмиэ киириэхтэрин сөп. Кини уонна как искусствовед бу кинигэҕэ иккис каталогка ыстатыйатын эмиэ суруйуохтаах. Онон буоллаҕына бары бииргэ үлэлиибит. Ким даҕаны онтон-мантан били туора турбат диэбит курдук. Мин ону ити тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Уопсайынан, онуттан буоллаҕына баҕалаах дьоннор баар буоллахтарына өссө биир тахсаллара буоллар дии саныырбын. Онуттан бу маннык оттон үлэлиибит буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххинэ өссө өссө төгүл этиэм, биһи культурабытын, саха культуратын оттон бу омуктуу тылынан таҕыстаҕына элбэхтик били атын омуктарга уонна Россия уровенигар даҕаны били тахсыаҕа дии саныыбын өссө элбэхтик күүскэ. Уонна өссө мин билэрбинэн бу күһүн недавно Носов били кыргыттар оказывается туох олороллор эбит Италияҕа олор сразу кэлэ сылдьаннар көрөөттөҕүн олох ылабыт диэн илдьэ барбыттар этилэр. Ол иһин дьоннору хаһыстаан даҕаны ыллылар. Ити курдук кыра-кыралаан омук дойдутугар тахсар, уонна тахсыа даҕаны. Онуттан ыйытыылардаах буоллаххытына ыйыты. Анатолий Андреевна махтал кинигэҥ туһунан биһиэхэ билиһиннэрбиккэр. Кырдьык даҕаны бу үрдүк хаачыстыбалаах кинигэ тахсыбыт диэн көрөбүн. Уонна буоллаҕына бэйэтэ иһигэр кистэлэҥнэрдээх, ону Светлана Ивановна өссө кэпсиэ дии саныыбын. Киһи били дьиэтигэр илдьэ сылдьан туттарыгар удобнай, Уонна буоллаҕына бэлэх да гынаҥҥын эн холобура атын сиргэ бардаххына, атын куораттарга бардаххына, омук сиригэр да бардаххына, бэйэҕин кытта илдьэ барыаххын сөп. Тойтаха бile икки тылынан тахсыбыт буолан. Сөп. Билигин тылы биэрэбин Светлана Ивановна Петроваҕа. Светлана Ивановна. Үтүө күнүнэн бу сүрдээх үчүгэй национальный библиотекабыт биэрэр айымньы суола диэн түмсүү кыттыылаахтара уонна бүгүн киирбит бу саха каталогын интэриэһиргиир дьоннор Осенэн бу мин бэйэм оттон тоҕус сыллартан ол да инниттэн бу саха культуратын культуратыгар прикладной айымньытыгар диэххэ сөп. Бэйэм маастар да быһыытынан бу чинчийээччи да быһыытынан үлэлээбит киһи быһыытынан Бу суолу хайдах эрэ кэтээн көрөбүн. Биһиги билиҥҥи кэммитигэр, ол аата 21-ис үйэ саҕаланыытыгар. Саха культурата балысханнык сайдан кэллэ диэххэ сөп. Ол курдук бу аҥардас тоҕус сыллартан хаҕалаан онтон эрэ буолуо да ол иннинээҕи маастар бу холобур биир улахан маастардарбыт саха культурата, прикладной искусствота сайдарыгар үрдээх улахан бэйэлэрин кылааттарын уурбуттара. Уонна оттон итиннэ сүрдээх элбэх мөккүһүүлэр, сүрдээх элбэх конференциялар, сүрдээх элбэх бу саха культурата, саха материальнай культурата хайдах сайдыахтааҕый, ханна барыахтааҕый диэҥҥэ сүрдээх элбэх туттан кэпсэтиилэр, научно-практическай семинардар, конференциялар сүрдээх элбэхтик буолбуттара. Ону таһынан оттон бу саха прикладной искусствотын сайдыытыгар биһиги искусствоведтарбыт биллэр искусствоведтарбыт Зинаида Ивановна Иванова-Унарова, Потапов Иннокентий Афанасьевич биһи бастакы искусствоведпыт, Василий Хасапович Иванов, ким Рима Семеновна Гаврильева, Ия Володаровна Покатилова курдук дьэти саамай бу саха прикладной искусствотын тыынын кини сайдыытын, кини уруккутун уонна билиҥҥитин үөрэтэр искусствоведтар сүрдээх үчүгэй хайысха биэрэннэр билиҥҥи кэмҥэ бу биһиги иистэнии уонна уһаныы культурабыт наһаа сүрдээхтик балысханнык сайынна диэххэ сөп. Ол курдук буоллаҕына дьэ бу сайдыытыгар биһиги маастардарга туох көмөнү оҥоруохтаахпытый диэн боппуруоска холобур билигин наһаа элбэх маастар баар, наһаа элбэх иистэнэр, уһанар дьоннор бааллар. Олор холобур бу үлэлэрин рекламата кыайтарбат курдук. Онно дьэ бу Анетта Егоровна хата миэхэ кэлэн ити санааны мин оттон токуйдуу сылдьыбытым ыраатта. Ону бу маннык гыныахха сөп, маннык таһаарыахха сөп диэн кэлэн отой аҕыйах бу чэ балтараа эрэ сыл буолла быһыылаах. Балтараа сылтан кыра иһигэр сүрдээх үчүгэй кинигэ таһаардыбыт. Бу кинигэбит сыала диэн тугуй? Бу кинигэ сыала бу аҥардас маастардар маны көрөн үлэлиир эрэ буолбаттар эбэтэр бу маастардары рекламалыыр эрэ кинигэ буолбатах. Бастатан туран бу научно-методическай кинигэ. Ол иһин буоллаҕына бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет научно-методическай сэбиэтигэр бигэргэтиллэн кини сүрдээх үчүгэй хайысханан баран эрэр. Иккиһинэн буоллаҕына бу манна Бу каталог, бу каталог научнай суолталаах. Ол эбэтэр билигин бу правительство, биһи правительствобыт түмэммит көмөтүнэн саха прикладной искусствота бу Россияҕа эбэтэр Саха сиригэр эрэ баар туохтары биһиги билин билэр буолбатахпыт. Билигин үрдэ үчүгэй каталогтар таҕыстылар. Ол былыргы үйэтээҕи биһиги билбэт маастардарбыт оҥорон хаалларбыт үлэлэрин Бу Америка курдук, Германия курдук музейдарыттан дьэ булан сүрдээх үчүгэй икки каталог таҕыста. Уонна биллэн турар, бу биһиги республикабыт национальнай художественнай музейа Ярославскай аатынан биһиги биир саамай улахан музейбыт. Онтон да атын музейдар бэйэлэрэ каталог таһаарбыттара ыраатта. Ол каталогы кытта тэҥнээн көрөн, билиҥҥи маастардар уонна урукку маастардар үлэлэрин чинчийэр эбэтэр интириэһиргиир наука үлэһиттэрэ бу каталогы тутан олороннор кинилэр дьэ бу иистэнии культурата эбэтэр уһаныы культурата бу көмүс оҥоһуллар культурата хайдах сайдан кэлбитин ону тэҥнээн көрөр биир эмиэ научнай хабааннаах кинигэ буолар. Үсүһүнэн, биһиэхэ оттон сүрдээх элбэх эдэр ыччат баар. Бу эдэр ыччаттар билигин эмиэ бу декоративно-прикладной хайысхаҕа орто үөрэхтэргэ, специальнай үөрэхтэргэ, уһуйааннарга билигин бу туох диэн дополнительное образование диэн үрдээҕин сайдан турар Арктическай институттаахпыт, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка эмиэ салаалар бааллар. Ол салааларга үөрэнэр студеннар бу каталогы көрөннөр, кинилэр холобур курсовой үлэ суруйалларыгар, дипломнай үлэ суруйалларыгар, эбэтэр буоллаҕына ханнык эмит. Бу иистэни уһаныы культуратын ханнык эмит көрүҥүн билиэхтэрин, көрүөхтэрин, дьоннор хайдах тигэллэр эбитин диэн суолтаҕа үрдээх үчүгэйдик учебнай методическай пособие курдук туһаныахтарын сөп. Маны таһынан буоллаҕына оттон биир сүрүн сыалбыт реклама. Ол эбэтэр буоллаҕына бу маннык холобур бу туохпут Каталог биир сүрүн уратыта диэн бу туохпут интернеппит бытаан эбит. Биир сүрүн уратыта диэн буоллаҕына бу биһиги маастардарбытын республика иһигэр эрэ буолбакка кинилэри бу Россияҕа уонна Туох Россия тас өттүгэр рекламалыырга наадалаах. Тоҕо диэтэххинэ, билигин оттон бу араас музейдар үлэ бөҕөнү ыыта олороллор. Үлэ хайысхата билигин музейдарга сүрдээх киэҥник уонна эмиэ уларытыллан баран эрэллэр. Ол эбэтэр бу артефактары эрэ мунньуу диэн буолбатах. Ол аата эдэр ыччакка холобур бу эдэр ыччаты музей көмөтүнэн кини историятын, кини культуратын баайын билиһиннэрии сыала турар. Ол сыалга бу араас музейдар аныгы маастардар үлэлэрин атыллаһыахтарын наһаа баҕараллар. Ол курдук холобур миэхэ бу бэйэм түмсүүлээх киһи быһыытынан мин суруйууларбын ааҕан эбэтэр бу Фейсбукка көрөннөр миэхэ сүрдээх элбэх бу туохтар тахсаллар, искусствоведтар тахсаллар, араас музейдартан. Онно буоллаҕына бу маастардары холобур атыылаһыахпытын сөп, дьэ ким ханнык маастар баарый диэн холобур ыйыталастахтарына, мин дьэ биирдиилээн маастардар ону булан биэрэ сатыыр Онтон билигин буоллаҕына кинилэр бу каталогу көрөннөр хас биирдии маастарга бэйэлэрэ тахсыахтарын сөп. Ол эбэтэр бу каталогка биһиги киллэрдибит аан бастатан туран бу кинилэр QR-кодтарын. Ол аата отон билигин социальный сеть үрдээҕин сайдан турар WhatsApp даҕаны, Facebook даҕаны уонна бу Instagram тугунан үлэлиир айымньылаах үлэни үлэлиир маастардар эбэтэр маастардар да буолбакка бу бэйэлэрэ дьарыктанар дьоннор инстаграмнарыгар сүрдээх үчүгэй үлэлэрин уганнар бэйэлэрэ кэпсииллэр көрдөрөллөр технологиятын көрдөрөллөр. Ол онон буоллаҕына бу биһиги каталогпутугар ити эдэр оҕолорбут өй уганнар бу дизайнердарбыт өй уганнар өссө манна бу QR-коду угуохха сөп эбит диэн итинник хас биирдии инстаграмнаах эбэтэр фейсбуктаах киһи QR-кодун уктубут. Уонна манна буоллаҕына кинилэр электроннай почталара баар. Ол онно холобур бу ханнык эмит музей да эбэтэр дьэ бу атыылаһааччы да билигин коллекционердар элбэхтэр холобур симэҕин атыылаһыахтарын наһаа баҕараллар да ол онно дьэ бу манна тахсаннар кинилэр эбэтэр быһах сакаастыыр буоллахтарына дуу хайдах дуу дьэ бу манна кинилэргэ почталарга бэйэлэригэр суруйуохтарын сөп. Онон бу реклама өттүгэр бу кинигэ үрдээх туһалаах диэхпин баҕарабын. Уонна оттон ол реклама эрэ өттүгэр буолбакка, хас биирдии маастар, холобур, интириэһиргиир маастар, бу холобура Анисимова Анна Егоровна үлэтин интириэһиргиир маастар эбэтэр хакаастыан баҕарар киһи кини бу инстаграмыгар киирэн көрөн инстаграмыгар суруйан киниэхэ өссө заказ биэриэн сөп. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу кинигэбитигэр бу норуот маастара эрэ ааттаах уонна уус-уран айымньылар маастардар эрэ ааттаах дьоннору киллэрбэтибит. Манна биһиги бэйэлэрэ бу тус бэйэлэрэ саха таҥаһын отой уруккуттан тигэн уонна хакааска индивидуальный предпринимателлэр сүрдээх үчүгэй бу саха былыргы да таҥаһын тигээччилэр, саха аныгы да таҥаһын тигээччилэр, туоска да үлэлээччилэр, кылга даҕаны үлэлээччилэр биллибэт маастардар, ол эбэтэр дьиэлэригэр олорон үлэлиир маастардар үлэлэрин буламмыт, кинилэри кытта кэпсэтэн эмиэ киллэрдибит. Ол курдук манна холобур бу Дьякона Виктория диэн Горнайтан сүрдээх үчүгэй маастар баар. Никифорова Валентина Валерьяновна эмиэ 40 сыллаах кини ото иистэнньэҥ, саха таҥаһыгар иистэммит. ыраатта уонна билигин өссө төрүт традиционнай таҥастарга киирэн эрэр, сүрдээх үчүгэй халадаайдары тигэллэр. Егор Валдана диэн ити реконструкция Уус Алдантан реконструкциянан дьарыктанар кыыс баар да, кини именно бу былыргы баай дьоннор кэтэ сылдьыбыт таҥастарын бэйэтин улууһуттан бу уонна куорат музейдарыттан ылан сүрдээх үчүгэйдик реконструкциялаан дьоҥҥо көрдөрөр идэлээх, онон кини хакаастылыан сөп. Варвара Егорова диэн холобурда так уонна Прохорова Саргылаана диэн бу отой эмиэ саха таҥаһыгар бэйэтин бу дьону таҥыннарааһыҥҥа хакааһылааһыҥҥа үрдээх үчүгэйдик өр үлэлээтэ. Бу кыыс бэйэтин индивидуальный предприниматель эмиэ кытыллаах хоннору, буктаах хоннору бу халадаайдары кэһиэччиктэри дьонтон хакаас ылан тигэр. Онон чэһити курдук холобур Аманатова Мария диэн баар. Намҥа бэйэтэ кылынан дьарыктанар уон өссө дьону үөрэтэр түмсүүлээх, бэйэтэ бу творческий союз чилиэнэ. Ол гынан баран улаханнык оттон быыстапкаҕа кыттыбат гынан баран үлэлэрэ сүрдээх үчүгэй итинник маастардары Терентьев Александр диэн холобур эдэр киһи Мэҥэ Хаҥалас эмиэ бу туос тигиитигэр чэһити курдук дьоннору буламмыт биһиги кинилэри рекламалаан бу манна талааннаах дьону барытын киллэрэ сатаатыбыт. Инньэ гынан буоллаҕына бу туохха сүүстэн тахха бидилээн истэнньэҥ бидилээн маастар киирдэ. Уонна ону таһынан оттон биһиги республикабытыгар билигин бу саха таҥаһыгар да даҕаны иистэниигэ, уһаныыга даҕаны туос да тигиитигэр, кылга даҕаны сүрдээх элбэх түмсүүлэр бааллар. Олор наһаа үчүгэйдик үлэлии олороллор. Ол түмсүүлэртэн холобур бу аатырар Чурапчы Ай студия диэн түмсүү үлэлээбитэ отой ыраатта кини аҕыһуонус сыллартан үлэлии олорор. Ол студияны киллэрдибит. Сунтаар ситимин бары билэллэр да, республикаҕа биллэр. Мүрү оһуора диэн бу Уус Алдаҥҥа эмиэ ат симэхтэрин, бу паннолары тигэ олорор уонна оттон бу саха таҥаһынан эмиэ үлүһүйэн дьарыктанар түмсүүлэр бааллар. Ону таһынан бу тиһилик диэн эмиэ өр сылга Горнай улууһун маастардарын түмсүүлэрэ Ону таһынан отой хабыс саҥа бу үлэлээн эрэр саха таҥаһыгар да буоллун, туоска да буоллун, кылга да буоллун бу саҥа үлэлээн эрэр. Ол гынан баран сүрдээх үчүгэй үлэлээх түмсүүлэри эмиэ киллэрдибит. Онно холобур дьэ бу Уран Майа диэн түмсүүнү ааттыахпын баҕарабын. Бу кини отой соторутааҕыта эрэ туохтаабыта үлэтин хаҕалаабыта ол гынан баран номнуо республикаҕа кини кинилэр тикпит таҥастара уже рекламаланан наһаа үчүгэйдик үлэлии олороллор. Ону таһынан холобур бу көмүс сүүтүк диэн баар Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ дьэ түмсүү түмсүү хаҕал Нюрбина диэн баар Ньурбаҕа ити курдук үлэлии олорор туохтары киллэрдибит. Ол иһин бу манна буоллаҕына туохтар түмсүүлэр чэ уонтан тахха 13 түмсүү киирдэ быһыылаах. Аха. Уонна биир өттүнэн былаана манна дьото бу бу кинигэҕэ биһиги оттон туохтары кытта музейдары кытта үрдээҕин оттон үлэлиибит биһиги түмсүү бэйэм даҕаны онно буоллаҕына мин наһаа үчүгэйдик бу музей фольклора и музыки үчүгэйдик үлэлиибит. Кинилэри кытта бииргэ алтыһан үлэлээппит өр буолла. Кинилэр биһиэхэ туох научно-метрическэй диискэ таһаарбыттара. Ол диискэҕэ киирбит дьоннор бу маастардары биһиги QR-кодтарын мастер-класстарын. Ол эбэтэр бу манна Дарья Козлова, Татьяна Шишигина, Людмила Степанова, Зинаида Панохова курдук холобур бу республикаҕа биллэр маастардар араас мастер-класстарын. Ол эбэтэр бу кыбытыгы хайдах тигиэххэ сөбүй, хабах матаҕаны хайдах оҥоруохха сөбүй, так уонна хаас атаҕынан суумканы хайдах тигиэххэ сөбүй, дэбиири хайдах оҥоруохха сөбүй диэн темаҕа кинилэр ол туохтарын QR-код оҥорон эмиэ бу манна биэс мастер улахан мастер мастер-класстара киирдилэр. Онон Буоллаҕына бу манна холобур бу кинигэ ойуутун эрэ көрбөккө өссө QR-коду туохтан телефоҥҥа скачайдаан ылан баран кинилэр ол маастар-кылаастары көрүөхтэрин уонна истиэхтэрин сөп. Так, маны таһынан оттон бу уопсайа бу кинигэҕэ иистэнии, бастакы каталогка иистэнии, ол эбэтэр ат симэхтэрин тигээһин, маны таһынан саха таҥаһынан тигээһинэн дьарыктанааччылар, маны таһынан буллаана туусчуттар үрдээх элбэх киирдилэр, отой улахан туусчуттар киирдилэр. Аха, уонна кыл оҥорооччулар, кыл кылынан дьарыктанааччылар, бу сөрүө тигээччилэр, холобур бу Варвара Заровняева курдук Горнай улууһуттан эмиэ улахан маастар баар, ол киирдэ да, Раиса Другина курдук, чэһити курдук норуот маастардара элбэхтик киирдилэр. Уонна быллаана бу туох ситим уонна түүлээҕинэн иҥин тигээччилэр дьэ бу манна киирдилэр. Ону таһынан оттон манна бу хотугу таҥаһынан дьарыктанааччылар эмиэ киирдилэр аҕыйах маастар. Онтон бу кинигэ буоллаҕына туоҕа экземплярдара билигин Россия улахан библиотекаларыгар уже баран турар. Аһаа, тоҕо диэтэххинэ бу кини издательствонан тахсыбыт буолан быраабыла баар, бу туох кинигэ таҕыста даҕаны туох улахан библиотекаларга эбэһээт барыахтаах диэн. Онон Москва курдук, бу Санкт-Петербург курдук улахан библиотекаларга, уонча библиотекаларга, 15 библиотекаларга, бу Россия библиотекаларга уонуттан биллэн турар бу биһиги улахан библиотекабытыгар, национальнай библиотекабытыгар кини уже фондатыгар киирэн турар. Онон бу маны саха эрэ дьоно көрбөт, именно элбэх киһи көрөр кыахтаах. Бу холобур реклама быһыытынан итинник эттэххэ дьэ итинник. Онтон дьэ бу кинигэбитин таһааран бараммыт биһиги дьоҥҥо көрдөрөн бу хас биирдии маастарга биирдии туоҕу туттаран дьэ баран маннык һыртахпытына дьэ арай хакаспаҕа киирдэ арай дьэ биһиги киирбэтэхпит эбит алҕас көстүбэтэхпит эбит эбэтэр буолла хайдах киириэххэ сөбүй маны хайдах бу биллэриитин көрбөтөхпүт диэн сүрдээх элбэх дьон ыйытыга, сүрдээх үчүгэй каталог тахсыбыт эбит диэн. Холобур, манна искусствоведтар да өттүлэриттэн, наука үлэһиттэрин өттүлэриттэн сүрдээх элбэх рецензия киирбитэ. Уонна ону туохтаан бараммыт биһиги дьэ иккис туоҕун таһаарыахпытын баҕардыбыт. Ол онно буоллаҕына биһиги киллэриэхпитин баҕарабыт бу аҥардас оттон иистэнии эрэ буолбакка, именно бу саха сиригэр өссө көмүсчүттэр бааллар, сүрдээх үчүгэй быһахчыттар бааллар, уустарда. Маны таһынан бу туой оҥорооччулар бааллар, мас мас оҥорооччулар элбэхтэр. Онон дьэ бу талааннаах дьону мунньан иккис каталогка холобур оннук таһаарыахпытын эмиэ тонуһакаас киирдэ. Уже хомуйа сылдьабыт, дьоннорго биллэрии барбыта, эн элбэх киһи киирэн эрэр. Конечно, биллэн турар, бу каталогка мин иистэнэр эрэ буоллум диэн киирэр ол тутах, тоҕо диэтэххинэ, ханнык баарар искусство кини үрдүк таһымнаах буолуохтаах. Ол иһин буоллаҕына бу каталогка биһиги сүрдээҕин талан киллэрэбит. Ол гынан баран, холобур, бу бастакы каталогка түмсүүлэри кытта эттэххэ 105 100 киһи үлэи ыыппыт онтон алта хэттэрэ киһи үлэтэ ыйыллыбыта, үксүлэрэ барылара киирбитэ да. Онон буоллаҕына билигин эмиэ ити үлэлэри ылыы, үлэлэри көрүү, дьону кытта кэпсэтии бара турар. Киириэн баҕалаахтар элбэхтэр, онон онтон итиннэ баҕар бүгүн киирбит буоллахтарына боппуруос биэриэхтэрин сөп. Мин манан тугу этиэм этэй? Уопсайынан бу кинигэ каталог оҥоһуута холобур өйдүөхтэрин сөп ээ. Итинни маннык ойуутун хааскатын ылан баран уган кэбиһэҕин туохтан кыратык суруйаҕын буолуо диэн бу дьиҥинэн наһаа элбэх үлэттэн таҕыста. Бастатан туран бу пандемия мэһэйдээн кэбистэ булла. Ол иһин буоллаҕына бу хааскаҕа түһэриигэ хаачыстыбатын оҥорууга холобур ордук тыаттан отой улуус улууска дэриэбинэҕэ олорооччулар үлэлэрин ыыталларыгар сүрдээҕин эрэйдэннилэр. Онуота биһиги дьэ бу маннык түһэриэххэ сөп, маннык хас биирдии киһини кытта индивидуально кэпсэтэн, хаста да үлэлэрин ыыттаран, бу маннык түһэрбитиҥ маннык сыыһа, бу уотун бу диэкиттэн гын диэн хас биирдии киһини кытта үлэлээн холобур дьиэтиннэ хаарскаларын хомуйдубут. Ити бастакытынан, иккиһинэн буоллаҕына Дьокуускай куоракка олорор, бу Дьокуускай куорат таһыгар олорор маастардарбытын биһиги сүбэлэһэн бараммыт бу Варвара Егорова Дыгыйа диэн мин бэйэм бу кинигэлэрбэр оттон алтыспытым ыраатта бу фотографы кытта профессиональный фотограф диэххэ сөп. Кинини кытта кэпсэтэн кини дьиэтигэр бу туох оҥорон специально дьэ бу түһэрэр миэстэ оҥорон онно ыҥыраммыт сүрдээх үчүгэй элбэх үксүлэрэ бу куорат туохтар онно түстүлэр. Онон сүрдээх үчүгэй хаацкалар буоллулар. Маны таһынан буоллаҕына бу туохтуурга холобур туох хомуйуутугар информация хомуйааһыҥҥа информация хомуйааһыҥҥа эмиэ холобур ити барыта ватсабынан үлэ барда. Мин холобур бу дьиэҕэ олороммун биир да киһиэхэ баран ону дьиэлэригэр оннук ылбатым. Бу билиҥҥи социальнай сети күүскэ туһанныбыт. Биһиги Фейсбугу күүскэ туһанныбыт уонна бу Инстаграмы күүскэ туһанныбыт уонна ордук элбэхтик Ватсабы күүскэ туһанныбыт. Онон итинник туохха холобур сүрдээх элбэх ыарахаттар баалларын ордук бу эдэр оҕолорбут наһаа үчүгэйдик үлэлээтилэр. Ол эбэтэр дизайнер уонна переводчик. Туох да хаппырыыһа суох. Холобур, маннык мин кинигэ таһаарар киһи билэбин, наһаа хаппырыыстаах буолааччылар. Аһаа. Оҥорор да дьоннор, оҥотторор да дьоннор, онно буллаана холобур дьэ бу кинигэ үрдээх үчүгэйдик чахчы даҕаны бу бэйэтэ тугунан суолун тэлэн диэххэ сөптөөх суолун бэйэтэ тэлинэн сүрдээх үчүгэйдик таҕыста диэхпин сөп. Мин холобур кинигэ таһаара элбэхтик таһаарар киһи бу бүтэһик каталогкунан наһаа киэн туттабын. Тоҕо диэтэххинэ кини кини туттарга да дьоҕус, миннэри барыта улахан баайлар да уонна бу кумааҕыта да үчүгэй, хаарскалара да үчүгэйдэр да, дизайна да үрдээх үчүгэй. Онон киһи кыбыстыбакка ханнык баҕарар быыстапкаҕа даже диэн кытыннарыан сөп. Аһаа, бу тугу. Онуттан бүтэһигин этиэхпин баҕарабын Холобур, бу туохха киирбит дьоннор уже билигин группаҕа түмсүү баар буолла. Бу түмсүүгэ холобур бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһэн, уже бэйэ-бэйэлэрин сонуннарын билсиһэн, даже бу в дальнейшем бу дьоннор үлэлэрин хайысхатыгар холобур саҥа сүүрээннэри да киллэриэхтэрин сөп, саҥа интэриэһиргиир боппуруостарга эппиэттэһиэхтэрин да сөп. Онон сүрдээх бу каталог тахсыбыта маастардарга сүрдээх туһалаах буолла диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп. Уонна то вопрос биэрэллэр ини, вопрос кэппиэттиэм. Светлана Ивановнаҕа Махтал. Дьэ аныгылыы оҥоһуулаах сонун кинигэ тахсыбытынан эйигин өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Бу манна QR-код диэн бу кэнники ыйдарга биһиги элбэхтик истэр буоллубут. Бу тугуй диир буоллахха, бу QR-код телефоҥҥутугар QR-код тугун этэй били киирэр бэйэҕитигэр ылынаҕыт компьютергытыгар сканер сканер диэн QR-код сканерын бэйэҕитигэр телефоҥҥутугар уураҕыт уонна буоллаҕына бу инстаграмнарга киирэн кинилэр инстаграмна истэнньэҥнэр инстаграмнарын көрүөххүтүн сөп уонна өссө бу хараннан Светлана бу хараннан суруллубут QR-код бу мастер-класс дии мин иннэ диэн өйдөөтүм мастер-класс Оттон бу биир икки маннык QR-код инстаграм киэнэ киирбитэ хороҕо киирбит Онтон итинник хара буоллаҕына, ити буоллаҕына мастер-класстар. Ол 5-6 киһиэхэ киирдилэр. Аһа, холобур, Панохова Зинаида Дмитриевна икки QR-кодтаах, биирэ Инстаграмын киэнэ, биирэ буоллаҕына мастер-классын киэнэ. Аха. Онон холобур бу биир киһи икки страницаҕа киирэр, оттон ол икки страницатыгар кини үлэлэрэ паппап буоллаҕына үс страницаҕа бэйэтин баҕатынан киириэн сөп. Сорохтор биир страницаҕа киирдилэр, холобур, холобур Атакова эҥин курдук бу кыра үлэлээхтэр, суумкалар эҥин үчүгэй баҕайытык биир страницаҕа батан хааллылар да, онтон сорохтор буоллаҕына били элбэх үлэлээх буоланнар кинилэри көрдөрө сатаан үсүҥүн страницаҕа киллэрдибит уонна в основном икки страницаҕа киирдилэр. Икки страницаҕа. Уонна ол иһин атын үлэлэрин бу инстаграмынан көрдүннэр диэммит биһиги инстаграм ссылкатын киллэрдибит. Ити Инстаграм вообще QR-коду киллэрээһин бу музей фольклор аан бастаан туһаммыта. Айза Петровна Решетникованы бары билэҕит, музыковед. Кини үрдэ үчүгэй бу бэйэтэ эмиэ олоҥхоҕо сыһыаннаах туох кинигэ таһаарбыта. Ол кинигэтигэр буоллаҕына бу олоҥхону олоҥхолуу олорор дьоннор туохтарын QR-кодунан маннык киллэрбитин көрбүтүм да. Уонна онно буоллаҕына Ольга диэн ол фольклорга Громова диэн бэйэм үөрэппит кыыстаахпын эмиэ ол воспитательнай отделга үлэлиир. Ол кыыс ол QR-кодтары оҥорор. Инньэ гынан буоллаҕына билим үөрэнээччилээх киһи кинини туохтан бу маннык киллэриэххэ сөп эбит диэн аан бастаан буолла пригласительнайга киллэрбитим. Мин бэйэм пригласительнайбар. Онтон буоллаҕына бу кинигэлэргэ киллэрэн барбытым. Бастаан аан бастаан киллэриибин була Уран саха кинигэтигэр киллэрбитим. Уран саха кинигэтэ эмиэ тун көмүскэ аналлаах кинигэ. Бу былыргы көмүс оҥоһуктар уонна аныгы уран саха маастардарын оҥоһуктара. Онно буоллаҕына биһиги туоҕу киллэрбиппит. Ити уонча QR-коду киллэрбиппит. Бастатан туран буоллаҕына бу холобур кинигэ страницата страницатыгар объемный предмет кыайан көстүбэт буоллаа дии тем более үрүҥ көмүсэ ону буллаҕына биһиги устаммыт сүрдээх сүрдүк эргитэ сылдьан ол тубу симэҕи туохтары брошьтары бутарҕалары киллэрэн онну киллэрбиппитин дьон наһаа сэргээбитэ Ол иһин буоллаҕына, бу манна буоллаҕына QR-кодтары киллэриэххэ диэн эмиэ бу маастар-кылаастары киллэриэххэ диэн мин эппиппин эдэр оҕолоруттан өссө маны инстаграмы киллэриэххэ сөп эбит диэн бэйэлэрэ толкуйдаан таһаарбыттар. Онон бу сүрдээх элбэх киһи бу манна үлэлээтэ диэхпин баҕарабын. Манта уонна худуоһунньуктар элбэх худуоһунньуктар эмиэ үлэлээбиттэрэ дии. Бу маннаттан бу туох хаарска ыраастааһына диэн баар. Холобур, бу маннык кинигэни таһаарар буоллаххына, эн куһаҕан хаарсканы таһаарбаккын. Ол гынан баран, конечно, биһиги маастардарбытыгар утары барбыппыт. Тоҕо диэтэххинэ, тыаҕа олорор киһи хантан тыа профессиональный фотограф да булбат. Ол пандемия бириэмэтигэр ол улууска киирэн даҕаны ол ону түһэрэр кыаҕа да суох. Ол иһин буоллаҕына биһиги сорох отой тыаҕа олорооччуларга бэйэлэригэр үчүгэй камеранан түһэттэрэн түһэттэрэн бараммыт дьэ ыраастааһын үлэтин манна күүскэ барбыт. Ол аата фонун ыраастааһын, сырдатыы, хараҥардыы, бу композициятын булан быһааһын элбэх элбэх үлэ манна барбыта. Оннук буолуо. Так, Светлана Ивановнаҕа ким вопростааҕый? Баһаалыста, микрофоҥҥутун холбооҥҥут вопрос биэриэххитин сөп. Мин ыйытыы буолбатах миэхэ махтаныы. Светлана Баһаалыста. Ивановна билбэт киһи диэн суох. Киниэхэ Мин кыыһым үөрэммитэ, инньэ гынан сахалыы сон тигэ хибилиин, оннук киниэхэ иистэнньэҥҥэ үөрэммит бу саха дьахтара барыта айылгытынан иистэнэр кыахтаах, онтугаларын туһана дьалларыттан мин ис сүрэхпиттэн махтанабын Светлана Ивановна. Үлэтэ өссө даҕаны айар аартыга аһыллан истин, ыыра кэҥээн истин, туох баар үчүгэйи баҕарабын. Махтал. Махтал, Ансиома билигин үөрэнэ сылдьар. Мин учутал учуталлаабытым үрдээх элбэх чудонтон тахха буолла чудон бес сылым. Ол тухары үөрэппит туохтарым бу иистэнньэҥ эрэ буолбатахтар, миэхэ элбэх ювелирдэр бааллар, улахан фирма ювелирдара бааллар, дизайнердар бааллар, муосчуттар да бааллар уонна туохтар бааллар, таас оҥорооччулар да бааллар, художниктар да бааллар. Онон оттон хас биирдии киһи иистэнньэҥнэр элбэхтэр, билигин уже индивидуальный предприниматель буолан. Онон бу саха дьахтара былыр-былыргыттан эр да киһи буоллаҕа. Бэйэтин туттар малын бэйэтэ оҥорор. Ол кинилэр геннарыгар олорон хаалар, ол иһин кинилэри маннык Хайысха эрэ биэриэххэ сөп. Хайысха үөрэтэн, дьэ бу маннык гыныахха сөп. Оччоҕуна кинилэр били геннай память диэн баар, ол геннай памяттара тахсан да үчүгэйдик иистэнньэҥ да буолаллар, бу прикладной культураҕа наһаа түргэнник сыстан бараллар. Ото иистэммэккэ кэлбит оҕолор, сири туппатах оҕолор холобур иистэнньэҥ буолан хаалбыт түгэннэрэ элбэх. Оннук. Бу вопрос чатынан киирдэ. Кинигэ атыыга баар дуо диэн ыйыталлар. Кинигэ атыыга баар, бичиктэргэ бичиктэргэ аҕыйах кинигэни туттарбыппыт, оннуттан үксүн маастардарга барда, уонна улуустарынан барбыта. Оннуттан бу Анетта Егоровна атыыга барбыт Анетта Егоровна? Анетта Андреевна Егорова. Андреевна. Егорова диэн Егорова. Аҕыйах баар, аҕыйах аһа, отой аҕыйах баар, аһа. Ону хантан ылыахтарын сөбүй? Миигиттэн индивидуально ылыахтарын сөп, эбэтэр буоллаҕына книжный маркет, ол эрээри онно сыаналаах книжный маркетка. Книжный маркетка Аха, холобур, даже хорох-хорохторго үс тыһыынча буолбут, э? Ну, холобур, миэхэ миэхэ айах уонча штука баар, онтон отой наадыйар дьоҥҥо биэриэхпин. Онон кинигэ тылаһааччылар Анетта Андреевнаттан или Светлана Ивановнаттан ыйытыаххытын сөп, хантан ыларгытын. Сөп, өссө вопростар бааллар? Светлана Ивановнаҕа? Дорооболору. Дорообо. Иһиллэр да? Иһиллэр. Микрофонуҥ баран хаалла, Антонина. Аха, иһиллэр да? Кэллэ. Иһиллэр. Аха, би Сунтаар улууһуттан эриэбит. Усанан туох диэн, бу истэн айлоробут, уонна тобу Светлана Ивановна тобу бүгүн күҥҥэ үчүгэй баай передача тахсыбыт баргытыарытын сахалыы сайаҕас тылларбытын эһиэхэ үтүө күннэн диибит. Уонна бу каталог тахсыбыт оло биһиэхэ олох маастардарга хаамай наадалаах уонна үйэтитии диэн үйэтитии бэрээдэгинэн аныгылыы каталог тахсыбыта олох биһигини быйыл наһаа үөрдүбүтэ. Ол курдук Сунтаар улууһугар Сунтаар ситимэ диэн түмсүү 10 сыл бу Светлана Ивановна салайыытынан кин ученый ученый руководитель буоларын быһыытынан бу үлэлээн кэллибит 10 сылга уонна бу үрдээх Манна элбэх Сунтаар улууһун маастардара бары түмсэн, биир санааҕа киирэн уонна кини ыйыытынан кэрдиитинэн, кини үөрэтиитинэн бу үлүгэрдээх элбэх таҥас тигиллэн, бу каталогка киирэн тураллар. Ол курдук сүктэһэм улахан биһи проект буолар сүктэр кыыспыт киэнэ. Онон сүктэр кыыспыт таҥаһа барыта бу каталогка отон кэпсэтилиннэ уонна бу икки тылынан тахсыбыт аһаамай олох сөптөөх диэн. Оттон бу Светлана Ивановна манна үрдээх эрдэттэн бэйэтин маннык эми мечта диир этэ үс тылынан бу кинигэ таһаарбыт киһи игин диэн баҕарар ханаалара биһи уон сыл иһигэр отон элбэхтик кэпсэтиилэр бараллар этэ бу. Уонна то бу туох уран иистиэн республикаҕа улахан хамсааһын туохтар иистэнньэҥнэр түмсүүлэрин тэрийэн үлэлэтэн араас улуустар этэргэ хүрбэ 36 улуус баар буоллаан онтон хүрбэччи улууһа улаханна иистэниигэ бары маастардар оттон иистэнньэҥнэр бааллар. Диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук Сунтаар улууһугар 15 маастар үлэлээ 15 маастар это иистэнньэҥ барыттан 10 маастар улуус маастардара республика маастарыгар тиийэ уонна Россия биир, биир маастарбыт Россия таһымнаах маастар буолла бу күннэргэ. Онон эмиэ биһи онно бу мээнэҕэ буолбата, ол аата Россияҕа тахсааһын диэн бу эмиэ элбэх үлэттэн тахсар дии саныыбын. Оттон курдук ким Игнатьева Тамара туттан бу туосчут бу уруккутунан туосчут этэ туосчут туос Тамара диэн ааттаах этэ. Онон холобур иискэ да билин киирдэ. Уонна тобой мен Инстаграмҥа элбэхтик кинилэрэ билигин бу эркии хонун таһааран эмиэ элбэх киһи дүүлэр таххан турар. Ол курдук оттон кими ааттыахпын баҕарабын Майкунова ким Кристина кини эмиэ олох медик үөрэхтээх этэ уонна ол эмиэ бу бэйэтин оттон тугунан хынньалыгар олорон баран эмиэ ол иистэнньэҥҥэ киирэн ол эмиэ улахан маастар буолла этэргэ тас дойдуга тиийэ таххан көрдөрдө. Онон бу 10 сыл үлэлээбиппит мээнэ буолбатах, ол таах хаалбата дии саныыбын уонна ити курдук үлэлээммит ити оруобуна тугар бэйэтигэр эмиэ эттэ ити тугар элбэх үчүгэй качестволаах хаартыскалар баар буолуохтаахтар диэн биһи манытын Светлана Ивановна тэбистэн сылдьыһар буоламмын кини этэр тылларыгар хааска олох үчүгэйдик түһүөх хотуннаада таҥастарга туох качестволаах хааскалар буолуохтаахтар диэн этэрин олох кулгаахпынан истэр буоламмын куоракка баран бараммыт Лифу диэн улахан фотографка эрдэттэн кэпсэттэн бу үчүгэй таҥастарбыт үчүгэй качестволаах ханна эрэ кинигэлэргэ баҕар тахсыахтара диэн оттон эмиэ эрдэттэн былааннанаммыт ол түспүппүт мээнэ буолбатах эбит ол түһэммит ити үчүгэй элбэх кинигэҕэ биһи бу хааскаларбыт киирэн тураллар диэн Эбитин этиэхпин баҕарабын уонна туох ити бу кинигэ иккистээн бу каталог таххара ол хаамай наадалаах диибин проекка киирбитэ олоҕу үчүгэй уонна урукку кэмнэргэ били аан бастаан этэр этэ каталогта каталог диирин иһин хайдах маннык били просто хуругунан эрэ киирэр буолуо дии саныыр этибит оннук буолбатах эбит били барыга билигин аныгылыы буолан наһаа үчүгэй иллюстрацията дизайнера өссө куйаар кодтааҕа олох олох интэриэһинэй уонна били хаам үчүгэй диэн уонна били элбэх маннык туох киирбэт били хурук бичик киирбэккэ барыт конкретно үчүгэй баайдык киирэн уонна хаасканнан билин аныгыйаҕа билигин хааскатынан көрөннөр дьоннортон этэргэ дылы хайыыллар бу маннык киһини тардар буоллаҕа дии уонна буоллаана туох диэн бастаан А5 диэн таххар диэн буолбутун иһин били хайдары билэмэ кырыы баҕай буолуо диэн били маннык ханыыр этибит онтон кэлбитин кэнниттэн көрбүппүт наһаа үчүгэй кинигэ таххыбытыттан ото биһи олох бары үөрэбит дьон норуот даҕаны тоже билигин болҕомтоҕо ылан олороллор онно маннык үчүгэй баайы билитиргала тугунан кэпсэтэ аныгы хибээһинэн куйаар тугунан кэпсэтэ олорорбут наһаа үчүгэй Светлана Ивановнаҕа өссө баҕарабыт титиилээх үлэни өссө даҕаны бу каталогын өссө салҕанан бара турдун диэн. Киһи итинниэрдэхпин. Махтал. Махтал. Биһиэхэ бүгүн манна бу кинигэҕэ киирбит истэнньэҥнэр кэлэн олороллор. Ону билигин мин тылы биэриэхпин баҕарабын Галина Константиновна Ноговицынаҕа, Уран Ис түмсүү чилиэнигэр, республикаҕа ыытыллар норуот, норуот маастардарын конкурстарын кыттыылааҕар. Галина Константиновна бааргын? Баарбын, аха. Баарбын Аха, баһаалыста. Аха, аатыҥ атын эбит. Иһиллэр. Сөп, аатым мин бу Светлана Ивановнаҕа алта сыл курдук дьарыктанаммын урут хаһан да иистэммэтэх киһи бу саха төрүт ииһигэр уһулламмын оттон бу кинигэҕэ киирэн хааллым. Онуттан наһаа астынабын, үөрэбин. Микрофонуҥ баран хаалла. Галина Константиновна микрофоҥҥун холбоо. Аха, кэллэ. Кэллэ да, аха. Кэлэн. Оннук, онун буоллар, туох диэн этиэхпин баҕарабын. Ото бу хайа даҕаны киһи, хайа даҕаны бу биһи олохпут эйгэтигэр үлэлии сылдьар киһи бу кинигэни көрдөҕүнэ саамай бастаан бэлиэтиирэ бу кинигэ үрдүк хаачыстыбалаахтык тахсыбытын бэлиэтиир. Ол курдук буоллаҕына бу кинигэ таҥыыта, кинигэ хаартыскаларын хаачыстыбата үчүгэйэ, наһаа үчүгэй, наһаа информативнай уонна ону бэлиэтииллэр эбиттэр дьоннор. Онтон биһиги буоллаҕына бу туохха каталогка киирбит дьоннор үөрүүбүт диэн туох ити билигин холобура бу кэнники сылларга тахсыбыт туох буоллаҕа дии государственная программа быһыытынан ити саха норуот саха сиригэр олорор норуоттар материальнай культурнай сыаннастарын атын сиргэ дойдуга музейдарга харыллаһытар экспонаттарын көрдөрөннөр биһигини наһаа аймаатылар уонна оттон сүрдээҕин долгуттулар Биһиги маастардарбыт, ото бу өбүгэлэрбит наһаа даҕаны үрдүк культуралаах бу оҥоһуктары оҥорон хаалларбыттар эбиттэр. Ону көрөммүт биһи сөҕөбүт, ол гынан баран биир өттүнэн хомойобут, тоҕо диэтэххэ биир да киһи аата суох. Бу дьоннор ханна олорбуттара, хаһан олорбуттара биллибэт. Онон биһиги бу кинилэр үлэлэрин эрэ көрөр сыаналыыр кыахтаахпыт. Онтон билигин бу маннык бу каталог тахсан хас биирдии иистэнньэҥ билигин кини бэйэтин аатын үлэтин кытта тэҥҥэ дьэ бу үйэлэргэ кэнники кэлэр көлүөнэ ыччаттарбытыгар хаалларар кыахтаммытыттан хас биирдии иистэнньэҥ онтон долгуйар уонна үөрэр буолуохтаах дии саныыбын. Сөп. Уонна буоллаттан туох диэн бу Светлана Ивановна биһи бары билэбит уонна билинэбит бу билиҥҥи бүгүҥҥү күҥҥэ саха таҥаһын, саха төрүт ииһин саамай үрдүк саамай туох диэххэ сөбүй үрдүк таһымнаах сыаналааччы, ырытааччы, билээччи буолар буоллаҕа дии. Бу кинигэҕэ кини ити бэйэтэ көрөн, талан таһаарбыт үлэлэрэ бары үрдүк хаачыстыбалаахтар диэн биһи оттон бүк эрэн бүк онно туох туох диэххэ сөбүй билинэбит. Аха. Уонна буоллаҕына бу кини талбыт үлэлэрэ өбүгэ ииһин сырдатыыга саамай бастыҥ билигин пособие курдук буолуохтара диэн эрэнэбит. Онон буоллаҕына бу кэлэр эдэр иистэнньэҥнэр, холобур бу саха ииһинэн дьарыктаныан баҕалаах дьоннор бу кинигэннэн наһаа үчүгэйдик пособие курдук туттуохтарын сөп диэн. Уонна өссө онно эбиитин бу аныгылыы технология киирэн ити пиар-код киирбитинэн сибээстээн хас биирдии көмөҕө наадыйыан баҕалаах иистэнньэҥ бу бэйэтин сөбүлээбит, бэйэтин сэҥээрбит үлэлээх иистэнньэҥнэрин кытта тус алтыһар кыахтаах буолбута бу кинигэ өссө биир саамай улахан ситиһиитэ уонна улахан өҥөлөөх буоларыгар тирэҕэ буолуо дии саныыбын. Галина Константиновнаҕа махтал. Кырдьык даҕаны билигин биһиэхэ бу өбүгэ ииһин сөргүтүү сүрүн иистэнньэҥнэргэ сыал-сорук буолар буоллаҕа дии. Өйбүтүт, отон өйбүтүттэн далан иистэнэр эмиэ иһин биир баар. Ол гынан баран бу өбүгэ ииһин сөргүтүү биһиги сыалбыт-сорукпут дии саныыбын. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Оннук аһаа. Оттон хас биирдии иистэнньэҥ бэйэтэ тугу эрэ оҥоруон наһаа баҕарар, ис дууһатыттан баҕарар, гынан баран үксүгэр бу дьиҥнээх сахалыы иис диэн хайдах буолуохтааҕын билбэтэ эмиэ үгүс буолар буоллаҕа дии. Онон оттон бу Оннук. кинигэҕэ буоллаҕына элбэх элбэх көрүҥҥэ, холобур, үтүлүк буоллун, бэргэһэ буоллун, этэрбэс буоллун, сон буоллун, халадаай буоллун, барыта образцовай таҥастар киирбиттэрэ, ол дьэ бу кинигэ саамай улахан үтүөтэ буолуо дии саныыбын. Оннук аһа, сөпкө этэҕин Галина Константиновна. Сөп, баҕар өссө кимиэхэ эмит вопростар киирбиттэрэ буолуо. Боппуруостардаах буоллаххытына ыйытыаххытын сөп. Бу Светлана Ивановна каталогун көрдөрөр. Баҕар итини көрөҥҥүт ким эмит туох эмит боппуруос ыйытыаҕа. Боппуруос суох буоллаҕына, биһиэхэ бүгүн эмиэ кэлэн олорор Уран ис түмсүү чилиэнэ, республиканскай күрэхтэр кыттыылаахтара Александра Петровна Кузьмина. Александра Петровна бааргын? Аһаа, баарбын. Үтүө күнүнэн бу Zoom передача аныгы үйэ тэтиминэн бэркэ ыытыллара хайҕаллаах суол. Мин манна бу каталог таххыбытыгар биир сүрүн туох быһыткыт киирбит бу каталогка киирбит киһи үлэм киирбит киһи быһыытынан биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Эппиэтинэс, эппиэтинэс бу холобура оттон мин холобура бэйэм холобурбар эттэхпинэ мин элбэх оҕолоох ыал быһыытынан дьиэ иһинээҕи ииһи тута сылдьыбыт киһи бу пенсияҕа таххан сынньалаҥҥа таххан баран дьарык оҥосторго ылыммыт дьарыгым бу саха ииһэ диэҥҥэ биир сайын чахчы соһуччу баҕайытык чахчы анаан турбут курдук Светлана Ивановна мастер-кылааһыгар сылдьаммын олох сүрэхпэр ыттаран диэххэ сөп билигин сахалыы иискэ кыттыһаммын бу университет иһинэн университет научнай советыгар дьүүллэһиллэн ырытыллан бирикээһэ таххан тэриллибит уран иистиэн улахан маастардар буллахтара дии кыһаларын иһинэн үлэлиир бу уран иис түмсүүгэ киирбиппиттэн олус үөрэбин астынабын бу манна уран иискэ киирэн киһи холобура киһи ким баҕарар ити Галина Константиновна эппитин курдук киһи эрэ истэниэн баҕарар кэмэ кэллэ быһыылаах бэйэбит да бириэмэбититтэн көрдөхпүтүнэ ол гынан баран бу ииһи таба тутан сүнньүн булан өҥүн-дьүһүнүн дьүөрэлэһиитин түүтүн сарыытын тириитин. Барытын үөрэтэн, чинчийэн кэлбит киһи салайар түмсүүтүгэр киирэммин олус үөрэбин, дьоллоохпун дии саныыбын. Бу мин аҕыйах да буоллар син иискэ кыттыһаммын республика ыһыахтарыгар, Туймаада ыһыаҕыгар диэн конкурска кыттаммыт син ситиһиилэнэбит. Ол түмүгэ барыта бу уонча сыл бу Уран иис оскуолатыгар, кыһатыгар үөрэммитим түмүгэ дии саныыбын. Бу манна холобура бу дэриэбинэҕэ олорор мин Мэҥэ Хаҥаласка Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр олоробун. Өрүс суол аһабылыннаҕына, аһылыннаҕына эмиэ суол хаайтарыыта эҥин буоллаҕына бу дьэ куйаар ситимэ абырыыр. Дьэ онно олорон эрэммин, дьиэбэр олорон эрэммин бу маны тигиэхпин баҕарабын, мантым өҥө буоллаҕа маннык эбит, матырыйаала маннык эбит, онтон дьэ хайдах тигиллэрий, ханан туган сиигэ оҕуруота ханан быһыыта-таһаата көнөрүн, көннөрүллэрин дьэ барытын бу биһиги салайааччыбыт, научнай салайааччыбыт Светлана Ивановна салалтатынан, ыйыытынан-кэрдиитинэн тигиллибит буоланнар холобура мин баҕар бэйэм талбыппынан ылан ханнык эрэ чап-чаҕылхай сытыы баҕайы өҥнөөх дьүһүнү киллэрэн кэбиһэн үлэбин буорту гыныахпын сөп этэ. Ол ону дьэ барытын бурдук көрөн, ыйан-кэрдэн биэриллибит үлэлэри киһи бу билигин туораттан көрдөххө киһи бэйэтэ даҕаны көрө астынар эбит. Аны туран бу каталогка киирбит үлэлэри хаартыскаларын хаачыстыбатыгар саамай сөпкө тохтоон ити ааста Светлана Ивановна. Бу үлүгэр үчүгэй материаллаах, бу үлүгэр үчүгэй хаачыстыбалаах кинигэҕэ Онно сөп түбэһиннэрэр хаартыскалар эмиэ оннук буолуохтааҕа олох чаҕылхайдык көстөр. Фотограф үлэтэ ити биһи билбэппит. Профессиональный фотографтар диэн олох атын харахтаах дьоннор. Олор олус үчүгэйдик көрөн, таҥан, көннөрөн, итинэн-манан киллэрэн биэрэллэрэ олус үчүгэй. Инньэ гынан дьэ бу Ити этиллибитин курдук бэйэбит испитигэр эрэ буолбакка, республика иһигэр эрэ буолбакка, даже ити атын дьон омук сирэ эҥинэ көрүөн сөптөөх кинигэтигэр киирэн көстөр буолбуппуттан бу кинигэни таһаарааччыларга Анетта Андреевнаҕа уонна Светлана Ивановнаҕа махталбын этиэм этэ. Чэ, мин итиитик этэрдээхпин. Аха. Светлана Петровнаҕа махтал. Бу уран иис түмсүүгэ иистэнньэҥнэр эрэ сылдьаллар дуу эбэтэр ким баҕар киириэн сөп дуу? Оттон бу буоллаҕына уран иис түмсүү диэн аан бастаан тэриллибитэ диэн дьиҥинэн бу бэйэм тэрийбэтэҕим маастардар бэйэлэрэ кэлбиттэрэ. Татьяна Николаевна Шишигина диэн маастары бары билэҕит. Ол уонча маастары хомуйан дьэ биһи бу маннык иискэ эйиэхэ консультация ылыахпытын баҕарабыт диэн. Онтон кэлэн ону кэпсэтэн киирэн барбыттарыгар хайдаары туох этэ биирдиилээн тахсаллар этэ. Ол иһин булаана үлэлиир киһиэхэ наһаа ыарахан буолла. Хас биирдии киһиэхэ эппиэттии олорор. Ол иһин буолла давай түмсүүтэ тэрийиэххэ диэн аан бастакыттан туран тибэм улууспар тахсыбытым. Хунтаар Хунтаарга уонна дьэ Хунтаар туоҕуттан тылларыттан маастардары иистэниэн баҕалаах дьону, иистэнэ сылдьар дьону туохтааҥҥа түмсүүтэ оҥоруҥ диэн. Ол курдук манна бу маастар эрэ диэн киирэр диэн буолбатах, иистэниэн баҕалаах уонна ис культуратын билиэн баҕалаах дьоннор киирэллэр. Бу манна буоллаҕына биллэн турар, ол мин кинилэри маннык иискэ иннэни маннык анньаҕыт, оһуору маннык анньаҕыт диэн үөрэппэппин. Мин кинилэргэ уопсай үөрэтэбин. Ол гынан баран, конечно, биллэн турар, бу маннык оһуор, маннык ааттаах, маннык анньыллар диэн эмиэ видео материаллары ыытабын. Уонна үксүн буллаҕына консультация, холобур, кинилэргэ задание биэрэбин, маннык тугу тигиэхтээххит диэн. Уонна онно буоллаҕына ол задание оҥоһулларын барытын дьэ саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы кытта үлэлэһэбит. Уонна биллэн турар биһиги бу уран институппутугар буоллаҕына оттон научнай соҕус хабааннаах, ол иһин биһиги музейдарынан сылдьабыт. Ярославскай музей музейдарга холобур ханнык үлэни үлэлии сылдьар дьоннорго холобур дьабака бэргэһэни тигиэхтэрин баҕалааччыларга дьабака бэргэһэни киллэрэн көрдөрөбүн, холобур хотугу норуоттар кэннэрэ хотугу норуоттар таҥастарын киирэн көрөбүт. Ити курдук. Бу маннык музейдары кытта мин алтыһан үлэлиирим быһыытынан үксүн бэйэм сырыттахпына холобур дьэ Америкаҕа сылдьан ол Венгрияҕа сылдьан барытын кинилэргэ маннык улуустарга сырыттым даҕаны обязательно зумҥа киллэрэн көрдөрөбүн. Холобур бу маннык дьэ бу туох сытар, маннык бэргэһэлэр сыталлар, маннык оһуордаабыттар, маннык гыммыттар эбит диэн туох ити көрдөрөбүн уонна лекциялары ааҕабын. Ол лекцияларбыттан холобур ити туохха баран хаалбыт буолааччылар аха WhatsApp нөҥүө баран хаалбыт буолааччылар уонна Фейсбукка баарбын онно оттон маастардарбын рекламалыыбын аха онон тун баалаах дьоннор киирэллэр наһаа конечно тоҕо диэтэххинэ бу үлэ кэнниттэн үлэ Хороҕор түүн иккигэ үскэ дылы үлэ буолар. Аһа, онон тем более бу каталог таһаарыыта билигин үрдээх үлэни эрэйэр. Ону таһынан бэйэбит үлэбит, онон бириэмэ эрэ. Ону баҕалаах дьоннор үрдээх үтүкүөнэллэр уон сылы быһа сылдьар дьоннор бааллар. Уонтан тахха сыл. Онтон группаттан чэһиги уон сыл сырыттыгыт, онон туспа барыҥ диэтэххэ сөһүргэнээччилэр бааллар. Билиэхтэрин көрүөхтэрин баҕалаахтарыттан ханна гыныахын биир дьай-дьаан. Ол уон сыл тухары иистэниэн баҕалаах, холобур, иҥнэни тутар, бу дьиэ ис-тас таҥаһын тигэр иистэниэн баҕалаах дьоннор маастарга дылы үүнэн тахсаллар. Билиини кэҥэтэр. Маастар маастар буолаҕа түбэһээт диэбэппин, но бэйэлэрэ кыттаннар, оннук туохтаннар маастар буолбут буолаллар. Махтал. Билиини кэҥэтэр, дириҥэтэр информационнай хабааннаах түмсүүбүт эбитчэ чоҕуна. Информационнай хабааннаах уонна практическай эмиэ буолар Кинилэр үлэлэрин мин аҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы бу маннык консультация биэрэр. Сөп бу чатка боппуруостар киирдилэр. Анастасия Алексеевна суруйар, дорооболоруҥ, Сардана Васильевна, Светлана Ивановна, Аиза Петровна Решетниковаҕа улахан эҕэрдэтин, Аиза Петровна Решетникова улахан эҕэрдэтин уонна махталын тиэрдэр. Телефонунан кэпсэтэрбит буоллар диэн баҕа санаатын этэр диэбиттэр. Таисия Петровна оттон эрийэн билсиэхпит. Анна Дьяконова суруйар дорооболоруҥ. Арый хойутаан киирдим. Ити каталог өссө тахсар дуо? Мас уустара киирэллэр дуо? Итиннэ диэн ыйытар. Дьэ итиннэтон ити эппиэттээтибит гынан баран хос эппиэттиэхпин сөп. Билигин иккис эттим ити дьоннор наһаа суруйаллар, мин киирбэтэхпин, мин киириэхпин баҕарабын диэн. Ол иһин буоллаҕына иккис чааһын бу элбэх сайаапка киирбитинэн сибээстээн иккис чааһын оҥороору олоробут. Онно буоллаҕына оттон төһө киһи киирэринэн бу республикатын норуот маастардарын үксүлэрин да киллэриэхпитин биһиги баҕарабыт, барыларын да киллэриэхпитин баҕарабыт. Ол гынан баран баҕар наһаа элбэх киһи киирдэҕинэ, холобур мас уустарын туспа, туохтарын туспа билигин хомуйуу бу маастардары түмээһин үлэтэ бара турар иккис каталогка. Иһин добуоччук биһиги элбэх маастардар киириэхтэрин баҕарабыт. Онон холобур биһиги телефоммутугар итиннэ биллэрии ыыппыппыт, онно уоннааҥҥыт киириэххитин туох мээнэ киллэрбэппит эмиэ үчүгэйдик талан үчүгэй үлэлээхтэри талан киллэрэбит. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Уһанар буолла даҕаны эбэтэр норуот маастара буолла да обязательно киллэрэбит диэн буолбатах. Үлэтин таһымыттан көрөн. Дорооболорун. Дорообо. Аха, Марианна Степанова, Таатта маастара. Дорооболорун, күндү дьоммут-сэргэбит. Москваҕа олоробун, сарсыарда аҕыһа ааста тоҕус буолан эрэр. Наһаа үчүгэйдик төрүт эрдэттэн ааҕаммын, адьас обязательно киириэхпин наада, истиэхпин наада диэмин төрүт бириэмэ көрүйэн барытын тугу да көтүппэккэ истэ олоробун. Светлана Ивановна нөрүөн нөргүй буолуохтан эҕэрдэ. Наһаа үчүгэй каталог тутаммыт, онно киирэммит төрүт дьоллоох олоробут. Кырдьык наһаа баайыс хоһоонноох уонна бу биһи эдэрдэр үлэлиирбитигэр улахан көмө. Ити эттэ дии төрүт реклама диэн кырдьык наһаа улахан проблема. Тоҕо диэтэххэ иистэнньэҥ киһи бэйэтэ бэйэтигэр олорон эрэ бүк олорон эрэ кырдьык иистэнэр. Кини ханна да кэпсиир да, туохтуур даҕаны, тарҕатар даҕаны бириэмэтэ суох бастакынан, иккиһинэн буоллаҕына. Кырдьык аата хуола ханна да хурулдубакка хаартысканан ватсабынан барар, кырдьык дьонум сыырдар, кини үлэтэ тарҕанар, ол гынан ба аата хуола хуох буолар. Онон типа каталог төрүт барытын ону ыйан киллэрбитигэр төрүт улаханнаах сүҥкэн үлэ буолла. Оннуттан тэҥэ үлэлэспит буолан билэбит бу группаҕа төрүт Светлана Ивановна суруйа олорор. Хас биирдии киһи тиэрити личкаҕа таххар ханаан кэбиһин сүүстэн тахха киһиэхэ биир-биир эрийэн текстын барытын бэрэбиэккэлээн улахан кырдьык эппиэтинэс кинигэ таххара диэн Онон дьэ бу үлэлэспит дьоммутугар өссө төгүл махтанабыт. Оннуттан хаҥа каталог таххарыгар эмиэ төлөлөһүөхпүт, рекламатын ыытыахпыт. Бүгүн эмиэ киирэн олороллор. Холобура иккис чааһыгар киириэн баҕалаахтар Тааттаттан киирин диэммин көрдөспүтүм. Бүгүн истэ олороллор. Хайдах туох буоларын өйдүөхтэрин наада. Тоҕо диэтэххэ, ыллын да мээлэ киирбэккин, үлэлэһиэххин наада, үчүгэй кыдьык хаартыска наада. Текскын үчүгдүк бэлэмниэххин наада, онон тэҥҥэ бу ылсал буоллахтарына ити күчүмэҕэйдэри барытын ааһалларыгар наадалаах информационнай үчүгэй баай Zoom платформаҕа үлэлии олоробут. Сөп онуттан бу атын уустар киирэллэрин наһаа үчүгэй, атын холобура дьарыктар, ол курдук мас буоллун, тимир буоллун, кыл да киириэн сөп, кыл сиэл киириэн сөп, туос киириэн сөп. Туох баар дьарыкпыт барыта киирэрэ төрүт үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ билигин ыччат умна быһыытыйаары гынна диэн киһи кырдьык куттанар. Ол иһин биһиги төрүт иннибитин биэриэ уохтаахпыт, оҥорбуппутун оҥоро туруохтаахпыт, тарҕата туруохтаахпыт. Онон Светлана Ивановна төрүт күүстээх санаатынан туох баар республиканы барытын хамсатан, төрүт бэйэтэ министиэристибэ курдук. Министиэристибэ курдук наһаа элбэх киһини хамсатан, үлэлэтэн, төрүт утуйбут дьону төрүт уһугуннаран, давайте оҥоруоххайын, киллэриэххэйин, суруйан иһин диэн барытын көннөрөн, онон наһаа үчүгэй улахан үлэ барбытыгар өссө төгүл махтанабын. Биһиэхэ төрүт холобур. Онно бу эдэрдэр киллэрэ сатыахха наада диэн эмиэ холобура мин былааннанан олоробун эдэр холобура иистэнэр эбэр эдэр ууһанар дьоммут айар тутар дьоммут эмиэ киириэхтээхтэр тоҕо диэтэххинэ биһиги билигин аха үлэбитин утумнуохпутун наада Светлана Ивановна биһи тоҕуһуона сылтан быһа сылдьабыт билсэбит төрүт күндү ытыктыыр учууталым тоҕуһуона сылларга ити кырдьык саҥа бу концепция киирэригэр хаҥа үлэтин саҕалаабыта уонна бары муодаргыыр этилэрэ дии Светлана Ивановна төрүт туох да суох туох да суоҕуттан баар оҥорорго үөрэппитэ биһини оччолорго материал да суох үчүгэй сап да суох мулине сап да суох оҕуруо да суох Ону барытын бэйэтин хаччытыгар интэн-мантан сакаастаһан, барытын оҥотторон биһиэхэ оннук уһуйбута. Уһуйаан диэн сүрдээх үчүгэй хамсааһын барбыта Намнааҕы педагогическай училищеҕа. Онтон бүтэрбит бу выпускниктара республика үрдүнэн эмиэ бары айа-тута үөрэтэ сылдьаллар. Онтон биирдэстэрэ мин буолабын, онно наар киэн тутта, астына, махтана саныыбын. Онон дьэ ситиһиини иккис каталог эмиэ маннык наһаа үчүгэйдик таххыа диэн төрүт бигэ эрэллээхпин уонна оттон бу үс тылынан киирэн саха культурата аан дойду үрдүнэн тарҕанарыгар төрүт наһаа үчүгэй суол тобуллан баран эрэриттэн наһаа үөрэбин. Марианна Вячеславовнаҕа махтал. Марианна Вячеславовна. Кылгастык быһааран биэриэм эрэ. Ол бу каталогка киирии биһиэнэ платнай. Ол аата биир страницата 25 мэһэ. Биир страницаҕа киирэр буоллаххына, онтон икки страницаҕа киирэр буоллаххына 5 тыһыынча. Ити билиҥҥи типография издательство сыаналарыттан быдан чэпчэки. Ити бииринэн, онтон буоллаҕына тоҕо итинник бу маастардартан төлөттүгүт диэтэххэ, билигин спонсор көрдүүр үрдээх ыарахан. Цветной бу кинигэ таһаарарга, холобур, мин элбэх кинигэни таһаардым даҕаны, холобур, миэхэ спонсордар бу кинигэм атыыга барарын иһин Били туохтан биэрэллэр туохтан диэхпиний бэйэлэрэ туһанаары балтараа мөлүйүөн 2 мөлүйүөн курдугу ылаллар биэрэллэр оччоон мин таһаарабын миэхэ 10 кинигэ кэлэр уонна все бүттэ кинилэр атылыыллар һэ ол иһин ити элбэх кинигэм оннук тахсыбыта онтон бу манна буоллаҕына билигин бу харчы наһаа үрдээттэ отой суох буолла ханна саала хантан да спонсор булар кыах суох. Ол иһин бу Анетта Гуровна маннык гыныахха таһаарыахха сөп диэн билии таһаардыбыт һэ. Хас биирдии маастардар аха уонна биирдии босхо кинигэ ылаллар. Киниэхэ киирэн хаалаллар. Аны буоллаҕына бу манна буолла кыайан төлөөбөт дьоннор бааллар этэ. Ол кыайан төлөөбөт дьоннорго бу маастардар түмсүүлээхтэрин көрдөрдүлэр. Бэйэлэрэ үөрэммит учууталларын бэйэлэрэ спонсордаан таһаардылар. Сөп, ону ол киһи тахсан хаалбыт, ону оо дьэ бу наһаа туох маастар биһиги үөрэммэппит, онон кинини биһиги төлүүбүт, кини хачытын төлүүбүт диэннэр сүрдээх үчүгэйдик ол киһи эмиэ киирэн хаалла. Онон буллаана үрдээх ити туохтарга түмсүүлээхтэрин наһаа көрдөрдүлэр. Биир эмит киһи аккаастанаары гыннаҕына суох дьоннук туохтаан сүбэлээн амалаан биэрдилэр. Онон түмсүү бу уустар диэн оту түмсүүлээхтэри манна наһаа көрдөрдүлэр. Уонна эппиккэ дылы үс үс биэһэнчи киһини кытта холор мин үлэлиирбэр түүннэри иккигэ үскэ дылы туох хуруйабын. Хэп. Тоҕо диэтэххинэ үлэм бириэмэтэ оннук. Күнүс үлэлиигин киэһэ киэһэттэн эрэ таххарба. Онно түргэн баайтык эппиэттээн уонна түргэн баайдык Дьыбыхарска ыытан, түргэн баайдык суохтаан эппиэттэһэн испиттэригэр мин эмиэ кинилэргэ махтанабын. Холобур, утуйа сытар киһи ол туруорар диэн эмиэ ыарахан буоллаа дии. Ол иһин холобур итиннэ бу бары маастардар түмсэн үрдээччи кинигэ таҕыста. Сөп. Оннук ити хаччыта хаччыта мин санаабар туох төрүт эппиэттиир тоҕо диэтэххэ кырдьык спонсор булар наһаа ыарахан уонна үрдүк хаачыстыбалаах кумааҕыга үрдүк хаачыстыбалаах хаартыскалардаах аны буоллаҕына обложкатын иһин көрбүккүт дии итини барытын дизайнер оҥорор ити барыта үлэттэн тахсар ини барытын таҥыахха наада ити барыта үлэттэн тахсар онон мин санаабар бу страницата кэҥаар тыһыынча диэн төрүт сөптөөҕүнэн ааҕабын үлэн да үйэтитиллэн хаалар уонна босхо оҥоһуллубат буоллаа дии дьон барыта ити үлүгэр таҥан ити үлүгэри барытын редакциялаан киллэрэллэрин мин санаабар өссө даже чэпчэки курдук инньэ ким даҕаны боппуруос туруоһуохтаах дии саныыбын Оннук аха. Оны мин эмиэ этиилээхпин, ити кинигэ оҥорооччу быһыытынан. Бу холобур буоллаҕына туох бу кинигэни көрдөрөбүн көстөр да? Заказтааччылар буоллаҕына бу били биир диигин сорохтор страницанан киирбиттэрэ. Ой, Аха. Кимэрэ музыкала. Аха. Бу буоллаҕына отчетная страницакынан килэриэхпитин наада. Тоҕо диэтэххинэ бу үс эбэтэр биир страницанан киирэн хаалбыттар. Бу кинигэни көрөҕөппөт да били тус-туспа ырайга буолан хаалаллар. Ол иһин буоллаҕына четная страница гыныахпытын наада. Эбэтэр икки, эбэтэр түөрт. Өйдөөтүгүт да? Биир маастар ырайа бар да сылдьарын курдук. Аха. Аха. Оннук. Оруобун оннук эбит. Холобур, групп, группа киирэр буоллаҕына түөрт страницаҕа, алта страницаҕа киирэн иһэр. Группаҕа элбэх киһи баар. Онон кинилэр буоллаҕына ол харчытын үллэстэллэр бииринэн. Онон кыра туһанар. Онон бары үлэлэрэ киирэр курдук. Холобур, итиннэ бу Дарья Козлова түмсүүтэ алта туохха киирбит. Алта страница. Онон үлэ, маастардарын үлэлэрэ барыта көһүннэ. Да, Сунтаар ситимнэрэ эмиэ үрдээх элбэх страницаны ылбыт. Ити курдук холобур түмсүүннэн киирэр барыстаах дии саныыбын мин. Оннук. Онуттан биир киһи страницатыгар биир страницаҕа киирдэҕинэ кини QR-куода, ол туга, перевода, ол бэйэтин портрета элбэх баайы миэстэни ылан кэбиһэр, инньэ гынан үлэтигэр туох буолан хаалар, биир-икки эрэ үлэ киирэн хаалар. Оччоҕуна буоллаҕына били үлэтэ таһым буолан хаалар. Оны икки страница киирэ сатыахха наада. Икки. Эбэһээт аһаа оннук икки страница. Олор миэхэ эппиттэрэ, мин ырайым холобур туох биир ырайга биир маны тэнитиллибит страницаҕа биир икки ырайга биир киһи киирэрэ буолла киирбитэ буоллар диэн эппиттэрэ онутун ол бииргэ киирэн хаалбыт дьоннор биһи хайдахтаҕына икки гынан таһаарбат буоллахпыт дии ол иһин оннук баар буо Сөп бу чатка элбэх махтал тыллары хоруйбуттар Маастардарга Светлана Ивановнаҕа библиотека үлэһиттэригэр диэбиттэр, ону ааҕа барбаппын дии. Светлана Ивановна бэйэҥ чаты киирэн көрүөххүн сөп. Уонна өссө вопростардаах буоллаххына, баһаалыста микрофоннаргытын холбооҥҥут вопростарда биэриҥ, ыйытыҥ. Ыйытыы да, мин Светлана Ивановнаҕа бу өссө төгүл иккиэн үлэлии сылдьарбытын. Этиэхпин баҕарабын махтанаммын Светлана Ивановна көстөбүн да? Аха, уонна бу били мин же бу Возрождение саха диэммэр бу мин же бу бэйэм Альбер Бүлүскэ кинигэтин бу соторутааҕыта таһаарбытым, онтугам бу Светлана Ивановнаҕа бэлэхтиэм этэ. Ону хайдаары гынан көрсүө этибит эмиэ. Маны көрбүккүт буолуо. Эмиэ бу биһи биир дойдулаахпыт Светлана Ивановна Сунтаар поэта, Алтон Септону сыллардаахтара. Улаханнык биллэ сылдьыбыт киһи. Били уоттаах түүҥҥү Дьокуускай диэн ырыалаах. Сөп, сөп. Уонна библиотекаҕа мин эмиэ иккити үс экземпляр эмиэ туттаран турабын. Били Үс экземпляр. Номер ылбыт аха. Чэ, Светлана Ивановна, аха. Махтал. Эти кинигэлэргит библиотекаҕа киирдэхтэринэ кинилэр үйэлэрэ уһуур. Библиотека баарын тухары кинигэ биһиэхэ хараллан сытар, ону бу кинигэ ааптардар ону өйдүөхтэрин наада. Светлана Ивановна кинигэтэ биһиэхэ библиотекаҕа эмиэ киирбитэ, ону библиотекаҕа кэлэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Библиотекабыт билигин понедельниктан пятницаҕа дылы, сарсыарда уонтан киэһэ алтаҕа дылы үлэлиир. Онон библиотекабытыгар кэлэн сылдьан кинигэтэ көрүҥ. Сөп, өссө вопростар бааллар дуо? Так, вопростар суох буоллахтарына эмиэ бу кинигэҕэ киирбит маастар Мариан, Мария Николаевна Аманатова кэлэн олорор. Россия худуоһунньуктарын творческай түмсүүтүн чилиэнэ. Мария Николаевна, баһаалыста, бааргыт да? Мария Николаевна арааһата суох быһыылаах. Татьяна Алексеевна Карамзина баар? Татьяна Алексеевна Карамзина баар эбит. Аха, Саха Республикатын норуотун маастара, республика, республиканскай, бүтүн Россиятааҕы уонна аан дойду күрэхтэрин дипломана. Туосчут. Баһаалыста, Татьяна Алексеевна, бэйэҕин санааҕын этэргэр көрдөһөбүт. Аха, истэбит, баар көстөр. Аха. Иһиллэр да? Иһиллэр. Аха, үтүө күнүнэн. Бу каталог тахсыытыгар ото биһиги Нам улууһуттан алта киһи үлэтэ киирэн турар. Манна сүрдээх үчүгэйдик Светлана Ивановнаны кытта бииргэ үлэлэһэммит, онтон бу кинигэҕэ киирдибит. Хаамай хаастаахпыт Оконешникова Марфа, норуот маастара, кини вышивканнан уонна сахалыы сон тигиитинэн ол үлэлэрэ элбэх республика маастардарыгар холобур буолар үлэлэр он кини үлэлэрэ киирдилэр уоннаттан ити билигин Мария Николаевна кыл-сиэл үлэлэрэ киирбиттэрэ сөрүөлэр ону таһынан туосчуттар хатырыктан Тамара уонна Валентин Васильевтар иккиэн үлэлэрэ, ону таһынан Любовь Попова эмиэ Аппааныттан туос үлэлэрэ уонна мин буолан киирбиппит. Бу кинигэ каталог тахсыыта оттон сүрдээх үчүгэй хаачыстыбата уонна манна биһиги олох биир хамаанда буолан бу кинигэ тахсыытыгар Светлана Ивановна этиитин ирдэбилин барытын тутуһан, түргэн-түргэнник оттон бэлэмнээн киллэрдибит. Онтон бу кинигэҕэ элбэх республика норуот да маастардара, уус-уран оҥоһук маастардара уонна тарбахтарыгар талааннаах дьоннор киирбиттэрэ сүрдээх үчүгэй уонна кэрэхсэбиллээх. Биһиги оттон бу кинигэ каталог өссө икки тылынан тахсыбыта биһирэнэр диэн үрдүктүк сыаналыыбыт уонна билигин оттон элбэх сэҥээриини ылла уонна иккис кинигэ тахсыыта эмиэ кэрэхсэбиллээх. Маннаттан Светлана Ивановналыын уже үлэлэһэн эрэбит. Бэйэм үөрэппит Үөрэнээччилэрбин, туоһунан дьарыктанааччылары эмиэ да киллэриигэ. Уонна Светлана Ивановна көмөлөһөн хоту улуустартан бэйэм хоту улуустарынан элбэхтик үөрэппит буоламмын, онно тарбахтарыгар талааннаах дьоннору бэлиэтии көрбүт дьоммун Светлана Ивановнаҕа үлэлэрин көрдөттөөн, онтон киирэр дьоннорун этитэлээтэ. Онон бииргэ оттон ити хаартыска хаачыстыбатыгар, суругар көмөлөһө сылдьабын. Онон оттон бу кинигэҕэ бары бииргэ үлэлээбит хамаандабытыгар, салайааччыларбытыгар, бу кинигэни таҥан оҥорбут дьоммутугар барыларыгар намнар ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ уонна махтал буоллун. Бүттүм. Махтал. Махтал, Татьяна. Татьяна Алексеевна. Манна биирэ этиэхпин баарабын. Биһиги бу туохха каталогка киирбит дьону өссө ити түмсүүгэ презентацияҕа Татьяна Афанасьевна Гоголева биһиэхэ автобус бэлэхтээбитэ. Бу автобус сырыытын бэлэхтээбитэ. Ону туһанаммыт биһи бу каталогка 23 киирбит маастартан бу чугас улуустартан биллэн турар. Ол гынан баран Мииннэй курдук, бу Чурапчы курдук, Таатта курдук улуустартан, Мэҥэ Хаҥалас курдук улуустартан, Ньурба, Үөһээ Бүлүү курдук улуустартан мустаммыт биһиги Намҥа таххаһыдьыыппыт өссө. Сүрдээх элбэх образовательный тур диэн оҥорбуппут. Автобуһунан онно бу Нам культурата, Нам администрацията уонна бу Татьяналаах үрдээх үчүгэйдик ото истиҥник көрсөннөр Нам музейын барытын кэрийэн, онно көрсүһүү оҥорон, сүрдээх элбэх туох этэй фотосессияҕа түһэн, фондаларыгар киирэн, туохтары үчүгэй интэриэһиргиир үлэлэрин көрөн, лекция бөҕөнү көрөн, өссө пааркаларыгар күүлэйдээн, үрдээх үчүгэй дьэ манна биир күн туох буолбута. Автобуһунан сырыы буолбута. Ол онтон ыла билигин ол маастардар эмиэ түмсэн бу WhatsApp группалаахтар, бары нуомастарын, туохтарын барытын кэпсэтиһэ олороллор. Онон бу кинигэ тахсыыта маастар түмсүүлэригэр эмиэ туох эрэ улахан кылааттаах диэхпин баҕарабын. Аһа, уонна кинилэр ол ол онно ол маастардар эрэ буолбакка өссө эдэр оҕолор эмиэ кэлбиттэрэ, но үөрэнээччи бу онус кылаас иҥинэ оҕолоро ону үрдээҕин диэн астынан инникитин бу саха иһигэр өссө үлэлэһии үлэлэһииппит диэн отой сыаллаах-соруктаах бу образовательный пуурга сылдьыбыттара. Кини бэлиэтэхпин баҕарабын. Түмсүүлэр өссө элбээн иһиэхтэрэ буоллаҕа дии, бу иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ. Улуус аайы, нэһилиэк аайы баар буолуохтарын сөп буолуо. Сөп, өссө ким тугу этэрдээҕий, баһаалыста микрофоҥҥутун холбонон этиэххитин сөп. Евдокия микрофон микрофонун холбоон тугу эрэ этиэн баҕарар быһыылаах истэбит Этиэх аһа микрофонун холбонно Үтүө күнүнэн баһаалыста бүгүн бу наһаа үчүгэй тэрээһиҥҥэ олоробут. Биһи бу Уран Майа түмсүү аатыттан этиэхпин баҕарабын. Евдокия Решетникова диэммин. Надежда Викторовна түбүгүн кыайан киирбэтэ, техническэй өттүн кыайбата быһыылаах. Онон дьэ Светлана Ивановна биһиги Уран Майа түмсүү аатыттан олох ис сүрэхтэн махтанабыт. Ити бүгүн кэпсээни истэн олорон сонньуо да санаатыбыт. Биһиги ити наһаа мөлтөх хаатыскалары ыытаммыт элбэх түбүгү үөскэттибит быһыылаах этэ. Эмиэ били суол хаайтарыыта буолан куоракка олох кыайан киирбэтэхпит. Манна бэйэбит олохтоох хаатыска түһэрээччилэрбитигэр түһэ сатаабыппыт, онтукайбыт биллэн туран хаачыстыбата сүрдээх мөлтөх этэ. Онтон түмсүүбүтүн ман биһи дьиҥинэн эдэр түмсүү буоллахпыт дии. 17 сыллаахха тэринэн бараммыт бу сахалыы кыһыҥҥы сон тиктиэхпитин баҕараммыт хайдах гынабытый диэн сүбэлэһэн бараммыт Светлана Ивановнаҕа эрийэн биһи оннук наадалаахпыт биһини көрсүөҥ до сүбэлиэҥ до диэппитэр Светлана Ивановна биһигини университетка ыҥыран онно киирэммит үөрэммиппит соммут таҥаһын сүгэ көтөҕө сылдьар этибит бу маннык таҥас ыллыбыт диэн көрдөрөммүт. Олох үксүбүт онно туох даҕаны бу сон туһунан өйдөбүлэ суох дьоннор киирэммит. Били этэргэ бэйэбит эрэ ол дьиэ иһинээҕи ииспитин, тимэхпитин иҥин тиктэр таһымнаах дьоннор этибит хорохтор. Оннук дьоннор киирэммит бу Светлана Ивановнаҕа үөрэнэммит, кини быһаарыытын наһаа үчүгэйдик олох болхойон истэммит. Онтон биһи салайааччыбыт Надежда Викторовна бэйэтэ били иистэнэр уһун кэмнэргэ иистэммит дьоҕурдаах уонна оттон бэйэтэ айар киһи буолан хайдах эрэ наһаа үчүгэйдик өйдөөн ылынан сүрэҕинэн өйдөөн бу бырайыакка биһиги үлэлэһииһибит диэн тахаммыт ол Светлана Ивановна сүбэтинэн үлэлээн киирэн барбыппыт. Оннуттан ити сону тигэрбит устатын тухары Светлана Ивановна эн биһиэхэ наһаа олох көмөлөспүккэр махтанабыт. Эн сүбэҕинэн Татьяна Николаевна Шашиналаах кэлэннэр биһиэхэ эмиэ дьабакка тигиитигэр бу бытархай били хаппаар иҥин оҥоруутугар эмиэ мастер-класс ыыппыттара. Уонна били түүлээҕи иҥин тигиигэ. Инньэ гынан биһи ити таҥаспытын син сүһүөҕэр туруораммыт сэттэ буоламмыт сон тигиннибит. Онон ити кинигэҕэ киирэн хааллыбыт, онно то бэйэбит даҕаны үрдээҕин олох били истэн баран итэҕэйбэппит диэбиккэ дылы наһаа олох дьоллонобут, хайдах бу хата биһи хапсан киирэн хааллыбыт диэн, оннуттан олох махтанабыт. Салгыы биир эмэ бырайыаккар баҕар эрэнэн итэҕэйэн үлэлэтэр буоллаххына олох кыһалламмыт үлэлэһиэхпит дии саныыбыт. Билигин былаанаттан эр киһи таҥаһын тикпит киһи диэммит онно үлэлии сылдьабыт. Уонна бу каталог биһиэхэ наһаа наадалаах, олох ыллыбыт эрэ, арыйдыбыт эрэ, били киһи били пособие курдук. Бэйэбит оттон мастерскойбутугар Светлана Ивановна эн кинигэлэргэ инчуусынан бу хаха иһигэр иискэ таххыбыт кинигэлэри мунньабыт уонна ону олох пособие быһыытынан туһанабыт. Бу каталогка киирбиппитин эмиэ олох наһаа астынабыт уонна эмиэ биһиэхэ үлэбитигэр күннээҕи үлэбитигэр наһаа туһалаах. Онон дьэ бу кинигэҕэ үлэлэспит дьоҥҥо, түбүгүрбүт дьоҥҥо уонна бу үлэлэрэ киирбит дьоҥҥо барыларыгар махтанабыт, ситиһиини баҕарабыт уонна оттон биһиги эһигиттэн элбэххэ үөрэнэбит. Онон бары этэҥҥэ буолуҥ, айа-тута үлэлии сылдьыҥ. Манна Махтал. манна мин кыратык этиэхпин баҕарабын. Бу Надежда Викторовна диэн оттон үйэтин тухары бу бытовой үлэлээбит иистэнньэҥ бэйэтэ модельер үөрэхтээх, иис үөрэхтээх, улахан үрдүк үөрэхтээх маастар, иис маастара буоллаҕа дии. Кини бу тэрийэн үлэлэтэн бу аҕыйах сыл иһигэр отой туохха аҕыйах сыл иһи биир биир икки сыл иһигэр бу иһиттэ дьахтар түмсэннэр үрдээх үчүгэй үлэлэри таһаардылар. Ону, конечно, биллэн турар, мин аан бастаан ол кимиэхэ таһаарарбар бу дьону таһаарыахпын наһаа баҕарбытым, тоҕо диэтэххэ кинилэр үлэлэрэ били барыта быраабыланы тутуһуллан бу үчүгэйдик оҥоһуллубут буолан үлэлэрэ наһаа үчүгэй этэ. Ол иһин Надежда Викторовна атаххаммын маннык каталогка киллэриэхпин баҕарабын, онтуох тигини диэбиппэр дьэ наһаа үөрбүттэрэ уонна даҕаны үлэлэһэн киирэн барбыттара. Конечно, биллэн турар, дьэ хаачыскаҕа түһүү проблемата баар этилэр. Кинилэр аһа онуутун ол тугу ааһаннар үһү өссө үчүгэйдик түспүтэ буолар, өссө үчүгэй буолуо этэ. Ол гынан баран хааскалар даҕаны билигин куһаҕана суохтар, сүрдээҕин ыраастаан туохтаан туруорбуппут да. Билигин бу Надежда Викторовна өссө кини эр киһи үлэлэригэр таҥастарыгар үлэлиэн үлэлиэхтэрин баҕараллар. Онно хас биирдии иһиттэ киһиэхэ уонтан тахса сон тигилиннэ быһыылаах. Ол дьоннорго барыларыгар эр дьоннор таҥастарын тиктэхтэринэ оттон өссө өссө үчүгэй буолуо этэ диэн этэбин уонна Надежда Викторовна бу үлэтин түмүгүнэн мастер народно художественных промыслов буолбута. Онон буолбатах. Аха. Бу туохха үлэ таһыма үрдүүрэ именно салайааччыттан тутулуктаах. Холобур, ити Сунтаар да ситимнэрэ буоллун, эти салайааччы ити бэйэтэ үтүлүктээх иистэнньэҥ этэ Антонина Кириллина. Билигин буоллаҕына кини бэйэтэ культурологияны миэхэ бүтэрбитэ уонна тыа хаһаайыстыбатын специалиһын үлэлиир. Ол гынан баран кини тэрээһиннээх дьону түмэр кыахтаах буолан бу дьонун барытын уже норуот маастара гынна. үлэлэттэ уонна ити түмүктээх буолла. Ону таһынан холобур бу Екатерина Бочкарева диэн уран туох этэй оһуор Майа туох этэй оһуор Мүрү оһуора диэн сүрдээх үчүгэй ити туох түмсүүлээхтэр кинилэр республикаҕа эмиэ биллэллэр ити Екатерина миэхэ культурологияны эмиэ бүтэрбитэ уонтан тахха сыллааҕа сүүрбэччэ сыл буолла быһыылаах уонна ити эмиэ түмсүүтэринэн үрдээх үчүгэйдик эмиэ үлэлээн республикаҕа эмиэ дьонноро билигин маастар буолан эрэллэр уже Ол итинник бу мин түмсүүлэрим халааччыларыгар холобур ити куораттан эмиэ ким Уран диэн группа баар, түмсүү баар, ол халааччыта эмиэ үрдээх үчүгэй хамсааһыны таһаарда. В общем, итинник хамсааһыннар халааччыттан тутулуктаахтар. Халааччы кини төһө даҕаны бэйэтэ иистэммэтэҕин иһин, Дьону түмэр уонна дьону көҕүлүүр кыахтаах буоллаҕына, бу түмсүү улахан туохха тахсар. Ол Антонина Кириллина билигин бэйэтэ эмиэ иистэнэр, билигин олоҥхо ыһыаҕар Өлүөхүмэҕэ туох тигэн аҕалбыта бэргэһэ эр киһи таҥаһын өссө тигэн аҕалбыта туох кулун тириититтэн тарбыйах тириититтэн эр киһи бэргэһэтин онон бэйэлэрэ да хайдаллар уонна дьону дьону түмэргэ көҕүлүүргэ үрдээх элбэх үлэни ыыталлар диэхпин баҕарабын. Светлана Ивановна, ити саамай сөпкө эттиҥ. Салайааччы дьону көҕүлүүр буоллаҕына, кырдьык даҕаны дьэ үлэ таһаарыылаах буолар. Ол курдук эн эмиэ бэйэҥ дьаһаллаах салайааччы буолаҥҥын, араас проекттары тэрийэҥҥин, дьону көҕүлээҥҥин, кинилэри кытыннараҕын. Инникитин даҕаны арааһата проектарыҥ өссө даҕаны баар буолаллара буолуо дии саныыбын. Онон иистэнньэҥнэр иистэнньэҥнэр барытын билэ-көрө истэ сылдьаҥҥыт ол проектарга кыттыһыаххытын наада. Сөп, бу манна чатка вопрос киирбит. Кинигэ электроннай версията баар буолуо дуо диэн Мария Васильева ыйытар. Электроннай версиятын оттон библиотекаҕа мин биэриэхпин баҕарабын. Биһиэхэ баар бу PDF файл баар. Олор мин кинигэлэрим, аһаа, мин кинигэлэрим барыта үксүн үксэ ити национальнай библиотека электроннай туһугар баар. Онон бу PDF файлы биэриэҕим библиотекаҕа баар буолуоҕа. Ой, наһаа үчүгэй махтал, Светлана Ивановна олох биһиэхэ электроннай библиотекабытыгар киирэҥҥит Светлана Ивановна үлэлэрин барытын көрүөххүтүн сөп. Бу автор барыта эрэ оннукка сөбүлэспэт. Бу кинигэм барыа суоҕа, хаччы киириэ суоҕа диэннэр сорохтор олох кинигэлэрин баттаан олороллор. Онтон Светлана Ивановна иннэ диэбэккэ бу биһиэхэ ол PDF бэлэми биэрэриттэн биһиги үөрэбит эрэ. Элбэх киһи киирэн көрүө буоллаа дии Светлана Ивановна уонна туһанныа этэ. Оннук буолла. Быыппаакка холору, тем более билигин пандемия бириэмэтигэр. Холор мин бу дьиҥинэн омук сиригэр олорбутум бары үрдээх байбыт киһи буолум этэ. Тоҕо диэтэххинэ омук сиригэр кинигэ таһааран байаллар. Мин буолаҕына наоборот ночоотурабын. Бэбэр биир да кинигэ суох. Ол иһин буоллаҕына били дьон туһатыгар таххар буолан ити PDF файларын иҥин түргэнник биэрэр. Ол миэхэ ол издательство таһаардаҕына уонча кинигэчэ, үбэччэ кинигэ тиксиэн. Онтум диэн бэлэххэ баран хаалар. Онон буллаан дьон билигин бу туох ситиминэн куйаар ситиминэн наһаа үчүгэй үлэлиир буолла итини биир өттүнэн хайҕаллаах онон киирэн көрөллөрө үчүгэй буолла. Светлана Ивановна буттун бэйэтин сахатын норуотун туһугар ыалдьар киһи буолан биһиэхэ бу маннык электроннай версиятын бэлэхтиир. Бу биһигиҥҥи тэрээһиммит Национальная библиотека YouTube каналыгар баар буолуоҕа. Онно киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Уну группаларынан эмиэ ыытыахпыт. Вопрос, вопрос биэрээччилэр баллара буолуо. Баһаалыста вопростаах буоллаххытына микрофоҥҥутун холбоон биэриэххитин сөп. Ким эрэ бэйэтин санаатын баҕар этиэҕэ. Микрофоннаргытын. Светлана Ивановнаттан ыйытаары гынабын. Пожалуйста. Ити Мэҥэ Хаҥаластан Туойга үлэлиир Егоров Петр Петрович эһиэхэ билиннэ дуу иккис каталогка таххарга? Уох мен Хаҥаластан пока уох отун тахсыахтарын наада. Түргэтиэхтэрин наада, холор биһи мас устарын тимир уустарын иҥин киллэриэхпитин баҕарабыт, көмүсчүттэрин иҥин киллэриэхпитин баҕарабыт. Тоҕо кинилэр эмиэ этэллэр бу наар иистэниннэр өрө тутаҕат диэн миэхэ эмиэ кыыһырааччы дьоннор бааллар, кыйаханааччы дьоннор эмиэ бааллар. Ол иһин буоллаҕына отон бу прикладной искусство хайысхата киэҥ, онно дьону бу тирииннэн холобур Уус Алдаҥҥа, Чурапчыга тириини таҥастааннар сир иһит оҥорор дьоннор бааллар. Олор иҥин киириэхтэрин баҕарабын мин. Холобур, мас уустара, үрдээ чөй-чороон уонна мас уустара иҥин киирэн эрэллэр. Үрдээ чөй даже мин билбэт дьоннорум наһаа талааннаах дьоннор бааллар эбит. Ону хаҥа көрдүм өссө бу үлэлэрин ыыппыттарыгар. Онон итинник дьоннор бары түргэн соҕустук киириэхтэрин наада. Сөп. Махтал. Эһиги бэйэҕит эмиэ салайааччылар уонна түмсүү түмсүү чилиэттэрэ бэйэҕит эмиэ ыыталаан холобур Таатта диэки наһаа элбэх устар бааллар олор киириэхтэрин наада. Ото бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги биллибит бу кинигэ иккис чааһын тахсарын. Онон бу манна киирбит норуот маастардара бэйэҕит билэр дьонноргутугар этэҥҥит Светлана Ивановнаны буланнар бэйэлэрин үлэлэрин ыыттыннар. Да, Светлана Ивановна? Ыытан, онтон өссө талан. Онтон оттон талан киллэриэхпит, ол гынан баран куттамматыннар, тоҕо диэтэххинэ Саха киһитэ барыта талааннаах эп. Туох эрэ кини уратылаах, туох эрэ кини үлэлэрэ атын дьонтон атын, ол иһин буолан оннуктары киллэрэ сатыыбыт биһиги. Барыта биир холобур үлэ буолбатын курдук. Уонна эттим дии, үс тыһыынча киһи бастакы каталогка киирбититтэн алта эрэ киһи сыыйыллыбыта. Онон куттаммакка киирэн иһиэхтэрин наада. Холобура, баҕалаах элбэх буоллаҕына, өссө үһүс да чааһа тахсыан сөп буолуо дии. Онно онно оннук аһа холобур бу биһиги баҕалаах элбэх буоллаҕына, баҕар араарыахпытын сөп. Бу тимир, бу туох диэн холобур иистэнии Тимир уустара, аха, тимир уустара мас уустара, оннук. Барытын бииргэ да оҥоруохпутун сөп, но ол киһи киирэ дьон туоҕуттан тутулуктаах. Барыларын бииргэ да таһаарыахпытын. Оннук, онон түргэн соҕустук материалларын ыытан, үлэтэ Аны биһиэнэ элбэх. буоллаҕына холобур кэм туохтаах, ол сылы быһа биһи оҥорбоппут. Оннук аха. Аха, бу холобур хаҥа дьылга дылы ылан баран, дьэ хаҥа дьылга дылы көрөн баран, хаҥа дьыл кэнниттэн уже таҥарга туохха үлэлиэхпитин баҕарабыт. Түргэнник таһаара охсуохпутун баҕарабыт. Ол иһин буолуо сылы быһа оҥордоххуна буоллаҕына, онтуҥ кэҥээн, уһаан, уһаан хаалар. Аһа, ол иһин бэйэбит да үлэбитигэр утарабыт, ол иһин түргэнник оҥоро охсон, босхолоно охсуохпутун баҕарабыт. Оннук бөҕө буоллаҕа дьэ. Бэйэм атын үлэлээх киһи быһыытынан наһаа ыктарабын итиннэ. Оннук. Анатта Андреевна тугу эрэ этээри гынаҕытта? Ага, этэрдабын бырастыгын баанньыкка киирэн хаалла. Туох диэн февральга диэри олох бүтэриэхпитин наада, ол иһин баҕалаах дьоннор түргэн оҕустук тахсыаххытын наада. Миэхэ эбэтэр Светлана Ивановнаҕа уонна уже били хаартыскаҕытыгар үлэлэргитигэр одобрение ылаххын уже хаартыскаларгытын оҥотторуоххутун наада. Биһэ биһэ эмиэ Светлана Ивановна эппитин Анатта Ивановна сибээһэ сүтэ хаалла. Сибээһин күтэр аха. Махтал. Үчүгэй хаачыстыбалаах хаартыскалардаах, бэйэлэрин туһунан информациялаах туохтары ыытыахтарын наада буллаадьы Светлана Ивановнаҕа. Отон бастаан үлэлэрин ыытан көрдөрүөхтэрин наада. Ону мин сүбэлиибин, холобур, бу хаасканы ылабын, бу хаасканы ылбаппын диэн. Мээнэ тону хүлбэ хаасканы ыыттахпын хүлбэ хайдах да баппат, ол иһин хаамай үчүгэй үлэлэрин талан бу бу үлэлэри түһэриҥ, түһэриҥ, маннык түһэриҥ, оннук түһэриҥ диэн. Ити бииринэн. Иккиһинэн буоллаҕына, холобур, үчүгэй маастар буоллаҕына, Отой үчүгэй маастар буоллаҕына, холобур, рекомендациялыыбын, холобур, бу икки страницаҕа баппат, эбэтэр биир страницаҕа баппат, онон страницаҕын маннык кэҥэтиэххин сөп диэн. Сорохтор сорох маастардар буоллаҕына наһаа элбэх хайысхаҕа үлэлиир үчүгэй маастардар бааллар. Холобур, туоска, иискэ, ол быыһыгар кылынан дөрөөччүлэр, ол быыһыгар бу тугунан оһуорда оһуордьуттар да бааллар да, онон буола кинилэр ити үлэлэрэ сүрдээх элбэх үчүгэй хаачыстыбалаах үлэлэр бааллар. Онно оттон ол үлэлэртэн биир икки эрэ үлэни, үс түөрт үлэни киллэрэр татым буолуо дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына бу маастар хайысхатын көрдөрөн кини арааһын үлэлэрин киллэрэ сатыыр. Сөп. Өссө вопростар бааллар. Чатка вопрос. А ютубка запись баар болор баар буолуоҕа аха. Ютуб каналга. Сөп вопроскут уонна суох буоллаҕына манан түмүктүүбүт да Светлана Ивановна? Аа түмүктэ. Мгм. Ото бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлэн кыттыбыт норуот маастардарыгар Светлана Ивановнаҕа биһиги улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу инникитин даҕаны эһиги айымньылаах айар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Ону бу айымньыбыт суола проекка кэлэн биһиэхэ кытта туруҥ. Светлана Ивановнаны оттон ордук көрүөхпүтүн баҕарабыт диэххэ. Ону олох солото суох. Кыттыһыам бириэмэ баар буолла. Оннук. Уонна бу кинигэни мин үлэбэр эмиэ э, туһанабын. Бу айымньы суолугар э, мантан көрөммүн маастардары талан ыҥырыахпын сөп билигин. Мин үлэбин олох чэпчэтэр кинигэ буолар бу. Сөп барыгытыгар махтал. Барыгытыгар махтал киирэн истибиккитигэр оннуттан Махтал үчүгэй биэрии буолла. айымньылаах үчүгэй ситиһиини үлэни баҕарабын. Бары үчүгэйи улахан махтал. Мгм.